Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hulyo 10 sa tuig 2025. Sa gihapon ini mula gani mga kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nalaguan kag mga nagapauna karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad, balita nasyonal. Si Police General Nicolas Torre III padayon sa karon ang pagmanduman sa iya sining mga tinawo sa pagpagita sa dugang mga impormasyon na tuhoy sa mga missing bulangiro. Hindi lang kay dito sa may area sa Talik ang ginatutukan karon nga posible tagbungan sining mga nagkaladula nga mga bulangero sa tuig 2021. Pila ka mga lugar sa Metro Manila kag subong dugang pa nga mga kaprobinsyahanan ang ginapatutukan sa PNP chief. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad, si Presidente Duterte way na kuno sang pulian kung panahanagutan ini siya nga makabalik diri sa pungsod ng Pilipinas kung ibaligyan niya sining propiedad dito sa may Davao. Kag ang anay Presidente nagpahayag man nga kung pananglitan ini siya ang bawian sang kabuhi or mag-expire na siya sa aton sinima kabumbo ang iya kuno nga bangkay hindi pagdalon balik diri sa pungsod Pilipinas. Ang mga latest information nagaklinabo sa palibot sang pungsod sa aton sining mga kabumbo. Samtang sa balita lokal, board member Distura may solusyon kung paano malikawan ang mga lugar nga mahimo bahaon or mapektuhan sa natural disaster. Tikon ano nga mga solusyon ini kung may ara gin man sa nagakigo sa nga solusyon sano pa ni implementar, sano pa ni ipatigayon para nga tagsa iya kamayara sa pag ulan-ulan or for example pahilayo lang may bagyo nga mag-igo diri sa aton or makapikto nga bagyo diri sa bahin sang Iloilo. Hindi na kita iya kibangon, hindi naman iya pag kahadlukan ang mga lugar nga kung saan masami ginaigo or ginabaha kag may mga nagaluntad sini iyang landslide. Karon naton sining pagatutukan driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang PNP chief karon na mga biyan nagumpisa na nga ginapang hanughog ang mga lugar sa Metro Manila, Laguna, Batangas, may kantanan sa pagpangita sa mga bilin. Remains ang mga missing sabungero or bolangero. Suno pa diri kay PNP Chief Torre, basihan lamang sinila ang testimonya sa whistleblower nga si Julie Patidungan alias Totoy, nga ang mga patay na kuno ang mga missing bolangero kag ginpang lubong ini dito iya sa may Talik. Mayara man sila sa pila ka mga ginpadulungan ng mga lugar not only around Laguna or Batangas kuno, pero may mga parts of Metro Manila nga kung saan hindi anay pwede matulid pa sa PNP chief samtang nagapadayon ang ila siniiya nga pagpatingan man sa pagpanghusisa. Why dirigin tumod ni PNP Chief Torre ang eksakto sa nga lugar, pero ginpasigurado niya nga nagatutok karon ang search team sa mga lugar agod maprotehiran ang mga ebidensya. Padayon karon ang koordinasyon sa Department of Justice
National Police Commission or NAPOLCOM para sa pag-file sa kaso administratibo batok iya sa mga naulamid sa nasambitan sining pagkadula or krimen sa 34 ka mga bulangiro. Suportado karon sang DOJ ang desisyon nga magabrigayon sang search and retrieval operation sa Taal Lake sa sining simana or sining Domingo apang kinahanglan pa nga iga konsiderar ang natalana nga pagsulod man sa isa iya ka bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Tisaton sining mga kabumbu ano ihan ang makita, ano ihan ang masapuan sang team sang magabrigayon sang technical dive para sa search and retrieval sang ginapatihan remains sang mga bulangiro, mga nagkaladula nga bulangiro kay ang Taal Lake sa aton sining mga kuturan sandig man sa aton sining panalawsaw daw kasubong iya nga nangin lugar ini nga talagbungan sa mga biktima sa extrajudicial killings, mga tawo nga ginapanas sa equation para nga way sang ebidensya. Diri kuno nila ginapang tagbong, diri ginapaanod sa aton sining mga kabumbo. Ti dugang sining pamangkot kung may makuha gid man nga mga tulan sa sining Taal Lake, iya bala ini gilayon or mambal sa mga divers sa aton sining otoridad nga positive ang statement ni alias Tutoy. Ti paano kita makasigurado nga iyagid man ini sa mga missing sa bungiro or bulangiro? Ti may mga proseso pa na sa aton sining mga kauturan. Pero just like PNP Chief Torre, sinya may pila pagi kami nga lugar nga ginahusisa, ginatutukan kay posible ba siyang iban dito maniyagin pang lubong. Bantayan naton dugang pang mga balita kag impormasyon sa aton siniman nga pagpangalagad sa bumuanay sa uto pagkatapos ang Bombo Network News. Dumating na ang tagapagligtas ng palayan laban sa mga pesteng damo. Heto na ang Salvador Herbicide. Patay ang palaymaya, durog ang ubod-ubod sa one-kick action ng Salvador. Tapos ang mga pesteng damo sa palayan. Salvador Herbicide. Ang tagapagligtas sa mga pesteng damo mula sa Jardine Distribution. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga Uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-10 sa buwan ng Hulyo taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, itong kampo ni Vice President Sara Duterte magpapadala ng Intel expert kung uusad ang impeachment trial laban sa kanya. Ang Commission Audit naman binigyan ng 2 buwan o katumbas ng 60 araw ang Office of the Vice President para mag-ayos ng 2024 audit findings. Ang Department of Education at Department of Information and Communications Technology naman target na makabitan ng internet ang lahat ng pampublikong paaralan sa ngayong kasalukuyang taon. Ang Department of Agriculture inaprobahan ng pag-angkat ng mahigit 424,000 metric tons ng asukal. Bagong low pressure area naman na namataan dyan ho sa bahagi ng Batanes, pero habagat pa rin ang magpapaulan sa bansa ayon yan sa State Weather Bureau. At sa ating international news naman, ang Hamas pumayag na magpalaya ng 10 bihag sa gitna ng masalimuot na ceasefire talks sa Gaza. Sa ating balitang pampalakasan ng Philippines Sports Commission, itinaasa na ang monthly stipend para ho sa mga manlalarong Pinoy. Live nationwide via satellite, dako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Inihayag ni Vice President Sara Duterte na handa siyang sagutin sa impeachment trial ang mga isyu kaugnay sa paggamit ng confidential funds ng kanyang opisina, kabilang ang umano'y peking pangalan ng mga tumanggap nito. Mula sa labas ng International Criminal Court Detention Center, iginiit ng bise na bahagi ng intelligence work ang paggamit ng alias at may patakaran hinggil dito. Tumanggi siyang magdetalye pero sinabing 2 eksperto sa intelihensya mula sa kanilang kampo ang magsisilbing resource person kung matutuloy ang pagdinig. Tiniyak din nito na naghahanda na ang kanyang mga abogado, kabilang ang pangalap ng ebidensya at salaysay ng mga testigo. Kung hindi raw matutuloy ang paglilitis, magsasalita siya sa publiko. Samantala, nilinaw rin ng bise na ang bagong Office of the Vice President spokesperson na si Ruth Castelo ay hindi attack dog, kundi tagapagdala ng accomplishment at opisyal na anunsyo ng kanilang opisina. Si Castelo, mga kabombo, rin ang sasagot sa mga tanong tungkol sa pagtaas ng budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Narito ang naging paliwanag ni Office of the Vice President spokesperson Attorney Ruth Castelo. The instructions are, number 1, I am not an attack dog. So, not being an attack dog, I will not go on the offensive. I will just report. I'll be straightforward, report on what message the Office of the Vice President needs. And that's basically it, actually. No other instructions. Well, of course, except that I will need to be firm when I need to be firm, but I need to be soft as well. Tinanong din si Vice President Sara Duterte hinggil sa gastos ng pamilya sa pagdalaw kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court Detention Facility. Aniya ay wala silang kinukuha ng pondo at kanya-kanya lamang itong kanilang pamilya sa pag-aambag ng pondong ginagamit para sila ay makabisita sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala, binigyan ng Commission on Audit ng 60 days ang Office of the Vice President upang magsumiti ng corrections or remedial actions kaugnay sa 2024 audit report. Ayon yan kay Office of the Vice President spokesperson Attorney Ruth Castelo. Hindi tinukoy ni Castelo ang detalye ng mga puna ng Commission on Audit, ngunit anya may pagkakatulad ito sa mga naobserbahan noong taong 2023. May ilang obserbasyon anya na kailangang sagutin sa loob ng 60 araw at patuloy naman na inaayos ng opisina ang manual para sa mga programa tulad ng Magnegosyo Day. Noong taong 2023, pinuna ng Commission on Audit na 600,000 pesos lang ang nagamit mula sa 150 million pesos para sa nasabing programa. Tinukoy rin ang kakulangan sa guidelines ng pagbabago campaign. Gayunman, iginiit ni Attorney Castelo na nananatiling unmodified opinion ang final audit opinion ng Commission on Audit para yan sa opisina na Vice Presidente.
Ibig sabihin maayos pa rin ang kabuuang presentasyon ng financial statements ng tanggapan. Paliwanag ng bago nga tagapagsalita yung mga obserbasyon, bagamat na riyan ay maaari pa namang maitama at hindi nito maapektuhan ang kabuuang financial report ng Office of the Vice President. Oras na 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa patuloy pa rin mga balita, pinalalakas ng Department of Education at ng Department of Information and Communications Technology o DICT ang kampanya para makabitan ng internet ang lahat ng mga pampublikong paaralan sa bansa bago matapos ang kasalukuyang taon. Inilunsad noong nakalipas pa na Hulyo 7 ang Phase 2 at 3 ng National Fiber Backbone sa Leyte na magdadagdag ng 31 koneksyon sa Luzon, Visayas at bahagi ng Mindanao. Ayon sa Department of Education, makikinabang dito ang mahigit 600 government sites at halos 17 million na mga Pilipino. Sa ilalim ng Digital Bayanihan Project, layunin ng dalawang ahensya na mabigyan ng mabilis na internet connection ang mga liblib na paaralan sa bansa. Kasama rin sa mga hakbang ang Bayanihan SIM program na namahagi ng libreng mga SIM cards sa libo-libong guro at estudyante at ang nalalapit ho na PSIP Connect project na magdadala naman ng satellite internet at solar devices simula 2026. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, hindi ulad ang edukasyon kung hindi konektado ang mga paaralan, kaya isinusulong ng pamahalaan ang digital inclusion para sa lahat na mag-aaral saan mang panig ng bansa. Samantala, pinayagan na ng Department of Agriculture ang Sugar Regulatory Administration Board na mag-angkat ng 424,000 metric tons ng asukal. Ayon sa Department of Agriculture na ang importasyon ay para matiyaka ang steady supply ng asukal sa bansa at maiwasan ang anumang biglaang pagtaas ng presyo. Sinabi naman ni Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang hakbang ay para matiyak na hindi gagalaw ang presyo hanggang sa susunod na anihan. Naging apektado naman ang pest infestation ang sugarcane plantation dito sa bansa, kaya humina naman ang domestic production ng asukal. Sa ating lagay ng panahon mga kabombot Caster Nation, namataan ho ang isang bagong low pressure area o LPA sa layong 540 kilometers hilagang silangan ho ng Itbayat, Batanes nitong araw lamang ng Huwebes. Ayon sa State Weather Bureau, bagamat nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ang naturang sama ng panahon, wala itong direktang epekto sa bansa at posibleng tuluyan ring mawala. Maaaring tuluyang maglaho ito ngunit hindi patukoy kung gaano katagal mananatili ang low pressure area sa teritoryo ng Pilipinas. Ang southwest monsoon naman o habagat pa rin na magpangunahing sanhi ng pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa hanggang sa mga susunod na araw. Makaranas ng paminsan-minsang pag-ulan dito sa bahagi ng Metro Manila, maging sa Batanes, Babuyan Island, Zambales, Bataan, Cavite, Occidental Mindoro at Antique. Samantala, asahan naman ang kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa iba pang bahagi ng bansa sa loob ng 24 oras, dulot pa rin ng epekto ng habagat. Sa iba pang mga balita, suportado naman ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang mahakbang na higpitan ng mga regulasyon sa online gambling, subalit hindi ang total ban o tuluyang pagbabawal nito. Ito ang tugon ng ahensya sa gitna ng mga pagpuna mula sa simbahang Katolika at ng ilang mga mambabatas sa paglaganap ng online gambling sa bansa. Ipinaliwanag naman ni PAGCOR Chair at Chief Executive Officer Alejandro Tenco na ang kanilang posisyon sa usapin na ito ay mas higpitan ang regulasyon sa halip na tuluyan itong ipagbawal. Anya, kumikita ang pamahalaan ng mahigit 100 billion pesos mula sa online gambling, kaya hindi dapat ito isantabi. Nauna nang iniulat ng ahensya na nakapagtala ito ng net income noong nakalipas na taon na 84.97 billion pesos, kung saan kalahati nito ay 48.79 billion pesos ay mula sa remarkable performance ng e-games, pati na rin itong e-bingo. Sinabi din ni PAGCOR Chief na maapektuhan ng mahigit 32,000
creation ng mga trabaho sa online gambling industry, gayon din ang ancillary businesses sakaling ganap na ipagbawal ang online gambling. Sakali din anyang maipasa ito bilang batas ang total ban sa online gambling, mawawala naman ng trabaho ang mga security guards, drivers, messengers at negosyo para sa mga restaurants at ilang transportation companies na kailangan sa online gambling industry. Iginiit naman ni Tengko na ang tunay na sumisira sa industriya sa kasalukuyan ay ang mga illegal na operator mula sa ibang mga bansa na tina-target ang mga Pilipinong customers dahil alam nilang mahilig ang mga Pinoy sa pagsusugal. Kaugnay nito, pinag-aaralan at isinasapinal na ang mga panukala kaugnay sa online gambling at maglalatag-an sila sa mga susunod na buwan ng isang hotline kung saan maaring tumawag at humingi ng payo. Inihayag din ng opisyal na kasalukuyan nang nakikipag-usap ang PAGCOR sa Rehabilitation Center na tutulong sa mga adik sa pagsusugal at gumagawa na rin ng Artificial Intelligence Tool o Self-Exclusion Button na maaaring pindutin sakaling nalulung na sa sugal ang isang individual at otomatiko na anyang hindi makakapaglarong muli. Nakakatakda ding lumagda ang ahensya sa isang kasunduan sa ADA Standards Council sa susunod na linggo para mabantayan ng naturang Consumer Protection Non-Profit Group ang promosyon ng online gambling companies sa pamamagitan ng billboards, telebisyon at iba pang advertising media. Para sa 11 minuto makalipas ang 12 ng tanghali, sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong investigasyon ng Senado hinggil sa kasuhon ng mga nawawalang sabungero abang may pipilitang buksan sakaling may senador na maghain ho ng resolusyon. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo JC Galvez. Mapipilitan si Senador Ronald Bato de la Rosa na muling buksan ang investigasyon ng Senado hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabungero sakaling magsumite ng resolusyon ang kanyang mga kasamahan ukol dito. Magugulit ang si De La Rosa ang nanguna sa investigasyon ng mga nawawalang sabungero noong 2022 bilang chairman ng Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Sa pulong balitaan, sinabi ng senador na isinara na ng kanyang komite ang pagsisiyasat at naipasa ng committee report na kalaunan ay inaprubahan ng Senado. Nang tanungin kung handa siyang muling buksan ang investigasyon sa gitna ng mga bagong kaganapan kaugnay sa issue, sinabi nito na gagawin niya ito. Ngunit kung may isa sa kanyang mga kasama na magsusumite na isang panukala kaugnay ng kaso. Go by my recommendations in a committee report which was adopted by the Senate na pagpatuloy ng PNP yung kailangang investigation. Ginagawa na. They're on the right track naman. Kung totoong hawak nila si Dondon Patidukan, well and good. Kung hawak na nila, para tuloy-tuloy yung investigation nila. Kasi mamaya na naman, magpatawag din ng hearing. Sabihin naman ng PNP, makiusap na naman ng PNP na, sir, pwede huwag muna sir, dahil kaluduin pa kaming pinapalo-up sir, baka masunog yung operation namin sir. Meron pa kami mga taong pinatarget ngayon sir na pwedeng mga persons of interest sir na gusto namin maimbestigahan, baka masunog yung aming efforts. So, let's give them the whole playing field to operate para mas-solve yung kaso na ito. Pero kung merong mag-file a resolution na senador, then it's my duty to conduct the investigation, to reopen the case. Samantala, naniniwala si De La Rosa na may mga makapangyarihang tao sa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Itinuro ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan si Atong Ang, isang negosyante at executive ng Pitmaster Foundation, bilang isa sa mga nasa likod ng pagkawala at umunay pagpatay sa mga sabungero. Ayon kay De La Rosa, itinuturing niyang credible si Patidongan bilang whistleblower, bagamat mas magiging kapanipaniwala sana ito kung sinabi na niya ang mga revelasyon noon pa man sa pagdinig ng Senado. Aminado rin ang mambabatas na posibleng talagang may mga pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabungero, bagay na labis niyang ikinidesmaya bilang dating hepe ng Philippine National Police. Administratively established dahil nga sila ang manager, sila presidente ng kumpanya kung saan last touch doon na wala. But criminally, kaya nga hindi tayo nakapag at yung PNP at NBI mismo hindi nakapag-file ng kaso directly linking Atong Ang because ng direct evidence. Pero ngayon na meron ng
additional evidence na pinoprovide ni Dondon Patidungan din pwede na magpapayan yun. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez and this is Bombo Radio Philippines. The number... Sa iba pang mga Sean, hindi pa masabi ni Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro kung nakakarating na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mistulang pagtatampo ni dating Ilocos Sur Governor Luis Chavit Singson. Pero pagtiyak naman ni Castro, hindi nakakalimot si Pangulong Marcos. Reaksyon ito ng Malacanang sa payag ni Singson na may Alzheimer's na si Pangulong Marcos dahil hindi na raw siya kilala pagkatapos ng eleksyon. Sinabi pa ni Singson na hindi pa niya muling susuportahan ang Pangulo. Pero ayon naman kay Attorney Castro, baka hindi lang nakakapag-usap ang Pangulo at ang dating gobernador. Nanggaling rin naman anya kay Singson na dati ay maganda ang kanilang relasyon. Samantala sa iba pang mga balita sa oras na ito, halos sa 4,000 banyaga ho ang pinaalis ng Pilipinas dahil sa pagkakasangkot nila sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ayon sa datos na inilabas ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK. Ayon kay PAOK spokesperson Winston John Cruz, kahit pinagbawal na ang POGO sa bansa, nagpapatuloy pa rin ang mga ito sa anyong maliliit na scam hubs sa mga kondo, mga subdivision at mga pribadong resort. Sa kasalukuyan, nasa 500 undocumented POGO workers pa ang nasa kustudiya ng PAOK. Kamakailan nasa 120 Chinese national ang na-report na sinamahan pa ng mga opisyal pabalik naman sa bansang China. Sinabi rin ng opisyal na sinusundan na nila ang daloy ng pera mula sa mga POGO gamit ang mga junket o private gaming tours. Tinayaan ng PAOK na nasa 9,000 hanggang 10,000 Chinese national pa ang nananatili sa bansa kahit kansilado na ang kanilang mga work visa. Wala ring centralized system ang gobyerno para subaybayan ang kanilang mga aktibidad. Ipinagbawal ni Pangulong Marcos Jr. nga kamakailan o itong mga POGO noong nakalipas na taon dahil yan sa pagkakasangkot sa usapin ng human trafficking, money laundering at iba pang krimen. Samantala, umabot pa sa 17 aplikasyon ang natanggap ng Judicial and Bar Council mula sa mga individual na nagnanais na maging susunod na ombudsman. Ito ay sa gitna ng nalalapit na pagreretiro ni Ombudsman Samuel Martires. Kabilang sa listahan ng Judicial and Bar Council ang mga sumusunod. Nakikita nyo sa inyong mga screen, mga Kabombot Star Nation. Una rito si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, si Supreme Court Associate Justice Samuel Gaerlan, former Bureau of Internal Revenue Commissioner Kim Jacinto Henares, Philippine Competition Commission Chair Michael Aguinaldo, Sandigan Bayan Associate Justice Michael Musngi, and Commission on Human Rights Commissioner Beda Epres, Court of Appeals Associate Justice Bautista Corpin, the Deputy Executive Secretary Lisa Logan, pati na rin si Department of the Interior and Local Government Undersecretary Romeo Benitez, Philippine Charity Sweepstakes Office Chair Felix Reyes, Sandigan Bayan Presiding Judge Geraldine Ekong, si retired Supreme Court Associate Justice Mario Lopez, retired Court of Appeals Justice Stephen Cruz, retired Regional Trial Court Judge Benjamin Turgano, Regional Trial Court Judge Jason Rodenas at Attorney Melvin Matibag, pati na rin si Attorney Johnny Caroche. Una na rin kinumpirma ng Palasyo Malacanang na wala pang shortlist na isinumite ng Judicial and Bar Council kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Pangulo ng Bansa ang mag-a-appoint ng bagong ombudsman mula sa shortlist na isusumite ng naturang konseho. Ang magiging appointment naman ng bagong ombudsman ay salig sa 90-day constitutional deadline kasunod ng magiging vacancy. Balita mga Kabombot Star Nation, niyanig naman ang magnitude 4.2 na lindol ang yumanig sa dagat malapit sa baybayin ng San Antonio, Zambales kanina lamang umaga. Ayon sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naitala itong kaninang bandang alas 9:32 ng umaga. Ang epicenter nito ay natukoy sa karagatang sakop ng San Antonio. Ito umano ay tectonic ang pinagmulan o dulot na paggalaw ng tectonic plates. May intermediate depth umano ito at inaasahang masusundan
pa ng mahihinang lindol. Ayon naman sa ahensya, hindi ito inaasahang magdudulot ng malalaking epekto, ngunit patuloy nilang minomonitor ang sitwasyon. Maaring naramdaman ang pagyanig sa ilang bahagi ng Zambales, pati na rin sa mga kalapit na lugar. Samantala, kasabay ho ng paghahanda para sa posibleng thaal eruption mula ho sa babala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, nanawagan naman ang People for the Ethical Treatment of Animals o PETA Asia sa publiko na isama ho itong mga hayop sa inyong paghahanda sa sakuna. Anila sa posibilidad ng biglaang pagputok nga at pag-ulan ng abo, ang mga hayop ay kabilang din sa mga pinaka nanganganib at hindi dapat iwanan ng kanilang mga among tao. Pakiusap ng grupo na tulungan sila sa pag-alerto sa lahat ng mga sumusunod na impormasyon maaaring makaligtas sa buhay ng mga pusa, aso at iba pang mga alagang hayop na kinakailangan ay isali sa mga preparasyon tuwing may sakuna. Git pa ng grupo, huwag itali, huwag ikulong at huwag iwanan sa anumang uri ng pagkakakulong dahil maaari silang matrap at hindi makaligtas. Kung may kalawang palapag ang inyong bahay, tiyaking makakapunta dito ang mga hayop sakaling magkaroon ng lahar o anumang insidente ng pagbaha. Kung maaari aniyang lumikas kasama mga alaga, ilagay ang maliliit na hayop sa matibay na kulungan at panatiliing nakatali. Maaring matakot sila sa malalakas na tunog at hindi pamilyar na paligid kaya't posibleng tumakbo sila palayo. Magdala naman ng mangkok para sa pagkain at tubig, paboritong laruan o kumot ng mga alaga, ang mga alagang hayop, tuwalya at sapat na pagkain para naman sa loob ng isang linggo. Dagdag pa nila, dapat magmasid sa paligid para sa ibang hayop na nangangailangan ng tulong, kabilang na ang mga ligaw o iniwang alaga ng kapitbahay. Bombo International News. Inanunsyo ng grupong Hamas nitong Miyerkules na pumayag itong magpalaya ng 10 bihag bilang bahagi ng patuloy na negosasyon para sa tigil putukan sa Gaza, bagamat inilarawan ito ang usapan bilang mahirap dahil sa umano'y katikasan ng panig ng Israel. Ayon sa Hamas, ilang pangunahing isyu ang nananatiling balakid sa kasunduan, kabilang na ang tuloy-tuloy na pagpasok ng humanitarian aid, ang pag-atras ng puwersa ng Israel mula sa Gaza Strip at ang pagkakaroon ng tunay na garantiya para sa isang permanenteng ceasefire. Bombo Sports News. Kabombot ka, Star Nation, inanunsyo ng Philippine Sports Commission ang pagtaas ng monthly stipend na matatanggap ng mga manlalarong Pilipino. Ayon sa bagong chairman ng PSC na si Patrick Pato Gregorio, tataasan na ng 5,000 piso o 5,000 pesos ang buwan ng allowance ng mga manlalaro. Marami sa mga Philippine athletes aniya ay tumatanggap lamang ng 10,000 pesos kada buwan na mas mababa pa kumpara sa minimum wage sa bansa. Ang dagdag na 5,000 monthly allowance ay mangangailangan ng kabuang 10 milyon na pondo kada buwan. Gayunpaman, may mga kaibigan aniya ang komisyon sa Kongreso na tiyak na magbibigay ng karagdagang pondo para sa ahensya. Maliban sa dagdag na allowances, tiniyak din ni Gregorio ang mas mabilis na pagproseso sa pagpapalabas ng mga monthly stipend ng mga national athlete. Pag magtatatag-an niya ang kanilang ahensya ng isang round-the-clock help desk para sa national team para matugunan kaagad ang pangangailangan ng mga manlalarong Pinoy kasama ang kanilang pagkain. Ayon pa sa bagong pinuno ng Philippine Sports Commission o PSC, palalawakin din ang komisyon ng serbisyo ng mga sports facilities ng pamahalaan tulad ng Rizal Memorial Sports Complex sa Manila at Field Sports Complex sa Pasig at Training Center naman sa bahagi ng lungsod ng Baguio. Sa bahagi ito, mga Kabombot Star Nation, kuha pa tayo ng balita sa ating news team. Itong initial dive sa Taal Lake para sa pag-recover ng mga labi ng mga nawawalang sabongero. Ikinasa na ngayong umaga. Narito live sa Talisay, Batangas, nasa linya si Bombo Bea Piniza. Ikinakaso na ngayong araw ang search and retrieval operation sa mga labi ng mga nawawalang sabongero dito sa Taal Lake, Talisay, Batangas. Pasado alas 2 nga na madaling araw kanina, dumating ang mga kagamitan na gagamitin ng mga technical divers, gaya ng mga diving suit at oxygen tank,
cardiver bags at iba pang mga kagamitan para sisirin ng Ground Zero kung saan nararaon umano ang mga labi ng mga biktima. Narito rin ang Mines and Geoscience Bureau na siyang may dala ng mga teknolohiya na maaaring gamitin para ma-detect at matukoy ang mga katawan ng mga sabungero sa pamamagitan ng sound waves o itong tinatawag na sonar equipment. Sa ngayon, nakikita namang magiging challenging kumbaga ang pagsisid sa lawa dahil maliban sa lumalakas ang hampas ng alon ay hindi gaano malinaw ang katubigan lalo na kung sa malalim na bahagi pa ng Taal Lake tutungo ang mga technical divers. Kanina pasado naman alas 10:30 ng umaga ay nagsagawa naman ng checking at testing ang Philippine Coast Guard ng kanilang mga speed rubber boats bago ang mismong pagsisid. Isa sa mga speedboats ang biglang tumigil sa gitna ng testing at napag-alamang walang sapat na gasolina. So ngayon ay ayon naman sa mga nakausap natin dito at maging sa inisyal na impormasyon na ating nakalap, kasalukuyang mayroong 12 technical divers ang naririto ngayon. Ngunit wala pang eksaktong detalye ang Philippine Coast Guard at maging ang Department of Justice kung ilan dito ang mga standby divers at diver supervisor. Kasama na nga rin sa mga kagamitan na dumating kanina maliban doon sa mga sonar equipment ay ang ilang underwater drones na siyang makakatulong rin sa operasyon. Samantalang nauna naman na dito batay sa naging pag-aaral at expertise na rin ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral Roy Vincent Trinidad dahil nga sa mga challenges maaaring bunuin ng mga technical divers sa pagsisid sa lawa ng Taal ay matukoy at ma-recover ang mga labi ng mga sabungero nang hindi nakukompormiso ang kaligtasan ng mga divers. Ito nga yung paggamit ng mga underwater drones at maging sonar equipment mula sa Mines and Geoscience Bureau. Bago anya sumisid ang mga divers, ay maaari munang gamitin ang mga naturang mga teknolohiya para maberipika at masiguro na magiging ligtas o magiging retrieval operations. Karaniwan naman din anyang binubuo ng 3 hanggang 4 na divers ang 3 teams na magagamit sa operasyon. So ngayon pakinggan natin ang mga bahagi ng payag ni Rear Admiral Roy Vincent Trinidad. There are numerous ways how to recover or how to look for targets underwater. Before sending the diver, we could send underwater drones to check on the safety. How deep the water is it murky, ano ma-encounter na sa ilalim. The moment we find that what we have to recover, whether it's an object or a cadaver, we could attach the connecting points to them and lift them up without sending any diver. The last option is to send out the technical divers, and depending on the depth of the water, a technical diving team is usually composed of 4 people, 2 divers, 1 standby diver, and a diving supervisor. So normally on occasions like this, we send out 3 technical teams. Samantala, Bombo Victor, Bombo Joy, sa kasalukuyan ay naka-standby na nga ang ilang mga technical divers ng Philippine Coast Guard dito para naman sa pag-uumpisa ng naturang operasyon. Medyo na-move kasi yung oras dahil nga pasado alauna pa mag-uumpisa yung briefing. Kasama naman ng mga Philippine Coast Guard dun sa mismong briefing ay yung kinatawan ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group sa pangunguna ng Department of Justice sa katauhan ni Asek Clavano. Ilan naman sa mga kaanak ng mga nawawalang sabungero ang muling dumulog sa tanggapan ng CIDG ngayong umaga para naman magdagdag ng mga salaysay sa kaso. Kaugnay yan, umaasa naman ang mga naiwang pamilya ng mga biktima na matapos ang magiging retrieval operations dito sa Talisay na kasalukuyan ng ginagawa ay mabibigyang linaw na ang kaso ng kanilang mga mahal sa buhay. Yan muna mga updates mula dito sa Talisay, Batangas. Bombo Bea. Yes, Bombo Victor. Oo, matanong ko lamang, Bombo Bea, no? Ito bang ground zero na ito? Ito ba yung mismong tinukoy na area nitong si alias Totoy kung saan posibleng itinapon itong mga bangkay na mga nawawalang sabungero, Bombo Bea? Actually, Bombo Victor, itong ground zero na itong tinutukoy ng Department of Justice, sila yung mismong nakatukoy or sila yung mismong nakaalam kung saan nga ba itong ground zero na ito. Siguro sa pamamagitan na rin ng kanilang continuous na pakikipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard and sa other maritime agencies natin na maaaring sila yung nakadiscover nitong ground zero. Pero sa panig naman ng ibang ahensya, wala namang, or sa panig mismo ng PNP, batay dun sa mga salaysay, hindi pa na-verify kung galing ba kay Totoy itong ground zero. Dahil ayun nga, ang pumutok yung unang
impormasyon na ito tungkol dun sa Ground Zero ay doon sa tanggapan o himpilan ng Department of Justice, Bombo Victor. Naalala ko yung sinasabi nga ni Justice Secretary Remulla regarding dyan sa Ground Zero. Pero how sure na dyan ba talaga itinapon itong bangkay nitong nawawalang sabongero, at baka naman pinagbatayan ni Remulla, ni Secretary Remulla, itong mga naging pahayag ni alias Totoy. Bombo Bea, matanong ko lamang, hanggang kailan ba sila magsasagawa ng operation dyan, itong search and retrieval operation? Hanggang mahanap ba o itong mga nawawalang bangkay ng sabongero, Bombo Bea? Bombo Victor, wala tayong kasiguraduhan kung hanggang kailan magtatagal itong retrieval operation. Ngunit batay nga doon sa mga naging paunang pahayag na rin ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III, hindi sila titigil hanggat hindi natutukoy o naahon itong mga bangkay na hindi umano'y dito inilibing sa Taal Lake. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin namang nagsasagawa ng operation and testing itong Philippine Coast Guard para naman bago mag-umpisa ay masiguro na hindi mabuburilyaso yung magiging operasyon at walang magiging technical problem sa kanilang end, Bombo Victor. Oo. Sino-sino itong mga matataas na opisyal ng gobyerno yung nakita natin dyan, Bombo Bea, na sa pagsisimula nitong search and retrieval operation? So ngayon, Bombo Victor, wala pang dumarating na opisyal dito sa kinaroroonan natin dito sa Talisay. Ngunit batay doon sa inisyal na kumpirmasyon na ating nakalap, darating dito mamayang 1:00 ng hapon si Asek Clavano, and maaaring kasama niya si CIDG Director Romeo Macapas, and also yung iba pang kinatawan ng PCG, Bombo Victor. Maraming salamat, Bombo Bea. Mula sa Talisay, Batangas, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, iginito ni Pangulong Marcos Jr. na mahalaga ang epektibong koordinasyon sa pagitan ng national government at mga lokal na pamahalaan sa paghatid ng dekalidad na serbisyo publiko sa mga Pilipino. Sinabi ito ng Pangulo nang makasama ang ilang bagong halal na local government unit officials sa isang pulong diyan sa bahagi ng Pasay City. Ayon kay Pangulong Marcos, kailangan ng koordinasyon lalo na para sa disaster preparedness, peace and order at digital services. Binanggit rin ito na dapat pag-aralan at baguhin kung kinakailangan ng kasalukuyang mga sistema at pulisiya sa pagtugon sa pangailangan ng mga tao. Ito'y sa harap na rin, aniya, ng mabilis na galaw ng teknolohiya. Kaya naman ay isinusulong ng administrasyon ng National Digitalization Policy na layong gawing synchronize ang sistema sa gobyerno mula sa streamlining ng procurement at pagpapalakas ng transparency para mawala na rin ang fixers at mabawasan ang katiwalian. Samantala, nirerespeto naman ng Malacanang anuman ang sentimiento ng mga Pilipino kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Pahayag ito ni Undersecretary Claire Castro ng hinga ng reaksyon sa June survey ng SWS kung saan nakasaad na 42% ng mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa impeachment complaint laban sa ikalawang Pangulo. Muling binigdiin ng opisyal na walang kinalaman ng palasyo sa impeachment na ito. Ayaw aniya ni Pangulong Marcos na maipahid sa administrasyon ng impeachment trial lalo't nasa kamay ng mga mambabatas ang itong paggulong ng naturang trial. Muli ring sinabi ni Castro na walang political persecution na nagaganap sa kaso ng Vice Presidente, lalo't nakita naman ng lahat ng mga dokumento na naiisiwalat sa mga nakalipas na pagdinig. Si Pangulong Marcos aniya hindi kailanman makikialam at matuloy man o hindi ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kabombo, inihayag naman ng Philippine Coast Guard o PCG nitong nakalipas na araw na bumaba ang presensya ng Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea dahil sa masamang lagay ng panahon sa mga nakalipas na araw. Ayon kay Commander J. Tariela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea, dahil sa sobrang pangit-ani ng panahon sa West Philippine Sea, kahit yung mga Chinese Maritime Militia ay nagsisiksikan sa mga lugar kaya nababawasan ang mga ito. Aniya, halos wala namang
ang namataang swarming sa Rosol Reef at Hasa-Hasa Shoal. Wala pang inilabas na eksaktong bilang ang Philippine Coast Guard, ngunit sinabi ng Philippine Navy noong Martes lumabot sa 49 ang bilang ng Chinese Coast Guard at People's Liberation Army Navy vessel sa ilang bahagi ng pinag-aagawang teritoryo noong buwan ng Hunyo, ang pinakamataas sa bilang ngayong taon. Sa tala naman ng Philippine Navy, siyam na Chinese Coast Guard at 14 na People's Liberation Army Navy vessel ang nakita sa bahagi ng Baho de Masinloc. 12 Chinese Coast Guard naman at 2 People's Liberation Army Navy vessel ang nakita sa bahagi ng Ayungin Shoal at siyam naman Chinese Coast Guard at 3 People's Liberation Army Navy vessel sa Pag-asa Island ang kanilang na-monitor. Ayon kay Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, hindi sabay-sabay naroon ang mga barko ngunit nagpapalit-palit ng pwesto sa iba't ibang bahagi ng karagatan. Patuloy naman ang tensyon sa rehiyon dahil sa malawak na pag-aangkin ng China sa halos buong karagatan, kabilang ang bahagi na kinikilala ng Pilipinas bilang West Philippine Sea. Noong 2016, pinabura ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague ang Pilipinas at idineklarang walang legal na batayan ang pag-aangkin ng China, ngunit patuloy itong tinatanggihan ng Beijing. This is Bombo Radio Philippines, #1 most trusted, unmatched, your leading source of news and information. We cover the nation. We connect the people. Nothing covers the Philippines like radio. No one captures the nation's heartbeat like Bombo Radio. Now, with 32 fully digitalized stations. Stay connected. Anytime, anywhere. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, hinatira ng Department of Social Welfare and Development ng food supplies at non-food items sa mga biktima ng malawakang pag-ulan at pagbaha na dulot ng bagyong Bising at Habagat. Ayon kay Department of Social Welfare and Development spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, nagpaabot na ang ehensya ng humanitarian assistance sa mga biktima sa Ilocos Sur, Nueva Ecija, Quezon at sa probinsya ng Benguet. Ang ilan sa mga ito ay inilikas dahil sa ilang serye ng landslide at pansamantala ngayong nakatira sa mga evacuation centers. Sa kasalukuyan, mahigit 1,000 pamilya ang kumpirmadong apektado ng mga pagbaha. Ito ay binubuo ng mahigit 3,000 katao. Ayon naman kay Assistant Secretary Dumlao, nakikipag-ugnayan pa ang ahensya sa ibang lokal na pamahalaan na nakapagtala ng mga biktima ng bagyo at pagbaha upang agad na matugunan ang kanilang pangangailangan. Magpapatuloyan niya ang gagawing monitoring dahil sa kasalukuyan mayroon pa ring mga lugar na nakakaranas ng mga serye ng pag-ulan na nagdudulot ng mga pagbaha sa iba't ibang lugar. Nagsanib puwersa ang ilang mambabatas kung saan naghain ng mga ito ng panukalang batas na lalo yung palakasin pa ang tindig ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ito ay kinabibilangan ng Akbayan Party List, mamamayang Liberal Party List at ilang Liberal Party lawmakers. Ayon kay Akbayan Representative Charles Doc Jokno, ang panukalang batas ideklara ang July 12 bilang National West Philippine Sea Victory Day at ang pagtuturo ng kasaysayan ng West Philippine Sea sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa primary at secondary level. Sa panig naman ni mamamayang Liberal Representative Leila de Lima, kanyang binigyang diin ang hakbang na ito ay para ipaalala sa lahat ng Pilipino na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas. Ang pagtuturo naman ng issue sa West Philippine Sea sa mga eskwelahan ay magsisilbing panangga sa pagkalat ng mga maling impormasyon o fake news. Para kay Dinagat Island Representative Kaka Bag-aw, ay kanyang ipinapalala na hindi lang ito basta laban para sa teritoryo ng bansa, kundi laban pa rin para sa kabuhayan ng mga mangingisda ng apektado ng panggigipit ng bansang China. Ang nasabing panukala mga kabombo ay suportado naman ni Albay Representative Cresel Lagman at sinabing na pagpapakita ito ng Kongreso na hindi nila nakakalimutan ang mga apektadong komunidad.
Samantala, inilunsad ng Department of Education ng Healthy Learning Institutions Program para gawing ligtas at mas malusog ang pagpampublikong paaralan sa pagkikipagtulungan ng Department of Health at local government units at komunidad. Batay ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos ang ilang pagsusuri ng mga eksperto. Isa sa mga tagumpay nito ay ang Tagiporo Elementary School sa Ilocos Sur na dating kulang sa pasilidad, ngunit ngayon may mga bagong palikuran, dental at mental health services, feeding program at hardin. Umabot na sa mahigit 1,500 na mga paaralan ang nagsagawa ng pagbabago sa ilalim ng OK sa Department of Education Initiative gamit ang self-appraisal system at World Health Organization-based standards. Mahigit 1,000 naman sa mga kalahok ay last mile schools na ngayon ay tumanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Health para sa kalinisan, nutrisyon at mental health training. Inaasahang na isa sa batas ngayong taon Department of Education Order na magpapalakas at magpapalaganap sa framework bilang bahagi ng Learner Support Framework sa lahat ng pampublikong paaralan. Papatayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan ng Department of Justice, binigyang linaw na maaari pa rin maituloy ang conviction sa mga suspect kahit na walang matagpo ang labi sa kaso ng mga missing sa Bungero. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Grant Hilario. Binigyang linaw ng Department of Justice na posible pa rin maituloy ang conviction sa mga suspect kaugnay sa kaso ng missing sa Bungeros miski walang matagpo ang labi ng mga biktima. Ayon mismo kay Justice Assistant Secretary at Spokesperson Attorney Miko Clavano, ito ay maaaring mangyari sapagkat naaayon naman niya ito sa batas. Ito ay sa kabila ng pagsasagawa ng initial diving operation ng Department of Justice katuwang ang Philippine National Police Crime Investigation and Detection Group o PNP-CIDG at Philippine Coast Guard. Paliwanag pa ng naturang tagapagsalita, ang isang individual bilang may sala ay mahahatulan pa rin sa pamamagitan ng ibang paraan na makapagpapatunay o makapaglidin sa naganap na krimen. Anyay, ang paggamit sa mga larawan at kuhang videos ay maaaring gamitin upang pagtibayin at maipakitang totoo ang pagkamatay. Dagdag pa ni Spokesperson Miko Clavano, ito ay may ugnay sa prinsipyo ng corpus delicti sa murder na tumutukoy sa substance ng mismong krimen. Ngunit kung mayroon mang labi na mahanap ang mga otoridad, ito ay magsisilbing karagdagang ebidensya na lamang sa krimen. Matatandaan na kamakailan ay isinuwalat ng testigong si alias Totoy na may pangalang Julie Dondon Patidongan ang revelasyong inilibing umano ang mga nawawalang sa Bungero sa bahagi ng Talek. Kaya't bunso nito'y ibinagi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang ground zero sa diving operation na isang fish pond lease na pagmamayari ng isa sa mga iniimbestigang suspect. Aniyay, hindi mawari sa kung papaano pinatay ang mga biktimang sa Bungero sa naturang bahagi o lokasyon sapagkat aniyay ang iba ay itinapon rito kahit na may buhay pa. Kaugnay niyan, ating pakinggan si Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice. Hinahanap na yan o nahanap na basta meron ng assigned. Involved lang sa subcontracting ng disposition ng person to be killed. Buhay pa yung mga tao, dinadala sa kanila, doon na pinapatay yung mga karamihan. Grabe to. It's a very ghastly scene. Mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila, ito si Bombo Grant Hilario, nagbuulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagkakataong ito mga kabombo, kunin natin ang linya ni Bombo Anali dahil ito hong bagong o meron na hong bagong secretary ang Presidential Communications Office. Nasa linya si Bombo Anali Soberano. Kinumpirma ngayon ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang pagpapalit sa bagong liderato ng Presidential Communications Office. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Mr. Dave Gomez bilang ang Communications Director ng isa sa mga malaking kumpanya din sa bansa. Si Gomez ang mauupong ika-5 kalihim ng Presidential Communications Office sa loob lamang ng 3 taon sa Marcos administration. Kasunod ito ni Acting Secretary J. Ruiz
Ruiz na higit 4 na buwang nagsilbing kalihim ng Communications Office. Ni-reappoint ni Pangulong Ferdinand Marcos si Ruiz matapos ma-bypass ng Commission on Appointments. Bukod sa Communications Director ng isa sa malaking kumpanya itong si Gomez, siya din ay dating Malacanang press corps o Malacanang reporter na nag-cover din sa dating Pangulong Fidel Ramos. Inaasahan naman agad na manumpa sa kanyang tungkulin itong si Gomez bilang bagong PCO chief sa harap ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kinumpirma din ni Yusek Castro na itinalaga na rin bilang opisyal na kalihim ng Department of Energy si dating Iloilo representative at ngayon ay Undersecretary ng Department of Energy. Pakinggan natin ang naging pangayam ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. That President Ferdinand R. Marcos Jr. has appointed Mr. Dave Gomez as Secretary of the Presidential Communications Office and Attorney Sharon Garin as Secretary of the Department of Energy. Secretary Gomez brings decades of experience in journalism, government and corporate communications, having served as a senior reporter, Director General of the Philippine Information Agency and Communications Director at PMFTC Incorporated. Secretary Dave will ensure full government messaging for every Filipino. Secretary Garin is a lawyer and CPA with extensive public service experience, having served as a multi-term Iloilo representative and DOE Undersecretary with a strong background in energy policy and legislation to advance accessible, reliable, and sustainable energy for our people. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita mga kabombo Star Nation, ang Commission on Elections bukas anumang investigasyon kaugnay ng 2025 midterm elections. Ito namang Register Anywhere program ipagpapatuloy sa barangay at sangguniang kabataan elections voters registration sa buwan ng Agosto. Yan at bumpang mga detalye sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotonera. Bombo Victor Bombajay pinahayag ng Commission on Elections ang kanilang kahandaan na sumailalim sa anumang investigasyon kaugnay ng katatapos na 2025 midterm elections. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, matagal na nilang sinagot at pinalabalaanan ang mga akusasyon na ibinabato laban sa ahensya. Iginit ni Garcia na naging maayos, tapat at mapayapa ang eleksyon na kinilari ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, European Union, ilang dayuhang embahada, mga grupong simbahan, paaralan at iba pang organisasyon. Dagdag pa niya, bahagi ng isang malusog na demokrasya ang pagkakaroon ng iba't ibang pananaw at kritisismo. Ang kanyang pahayag ay bilang tugon sa ulat ng ilang grupo. Ang inaasahang magsusumite ng kanilang kahilingan sa National Bureau of Investigation upang imbestigahan ang umano'y irregularidad sa eleksyon at ang papel ng mga commissioner ng COMELEC dito. Samantala, sa iba pang balita, tiniyak din ni Garcia sa publiko na magpapatuloy pa rin ang Registration Anywhere program ng COMELEC sa isasagawang voters registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa 10 araw na pagpaparehistro, ang 7 araw dito ay bubuksan din ang Register Anywhere program sa NCR. Kaya naman maaari nang makapag-register kahit sa mga lugar ang mga Pilipino. Paliwanag ni Garcia na kaya hindi nila ito sinagad ng 10 araw upang magkaroon pa ng panahon ng board na ibato ang mga impormasyon ng mga nagparehistro sa mga sarili-sarili na lang lugar. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Anywhere, anytime registration, gagawin po natin dito sa NCR muna. Kasi nga sa 10 araw lamang po yan. And therefore, asahan nyo po yung aming katulad na pinangako, magkakaroon tayo ng registration anywhere, anytime. Sa ilang pili na hospitals, ilang pili na lugar kung saan nandiyan mga call centers, ilang pili na mga bus
transport terminal at iba pang mga matataong lugar kahit po sa airport. Ito po yung mangyayari ngayong August 1 to 7. 7 araw lang po ito sapagkat kailangan namin yung 3 araw man lang maibato noong aming pong main office ng COMELEC, yung mga nag-apply ng registration anywhere, anytime, doon sa mga local COMELEC kung saan talaga sila mapaparehistro. So kailangan po namin 3 araw at hindi po namin pwedeng isagad dyan sa mismong huling araw ng registration. Dahil yung huling araw ng registration ay para sa mga nagpaparehistro doon na mismo sa mga lugar kung saan sila residente at doon na sila. Mula sa COMELEC, lungsod ng Maynila, ito si Bombo East Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, dako na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan sa lalawigan. Ang co-chair ng 2nd Congressional Commission on Education, Senator Gatchalian, inirekomenda ang pagkakaroon ho ng first aiders responder kasunod ho ng chemical poisoning sa daang-daang estudyante sa Antique. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radio Iloilo. Nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian, ang co-chairperson ng 2nd Congressional Commission on Education, sa mga school principal na tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante sa loob ng paaralan kasunod ng insidente ng pinaniniwalaang chemical poisoning sa barangay Pisanan, Sibalo, Antique noong Hulyo 2. Matatandaan sa nasabing insidente, nasa 200 hanggang 300 estudyante ang isinugod sa iba't ibang mga ospital matapos makaranas ng hirap sa paghinga, pananakit ng tiyan at pananakit ng dibdib, dulot ng masangsang na amoy sa paligid ng kanilang paaralan. Sa pareham ng Bombo Radio Iloilo kay Senator Gatchalian, sinabi ito na kailangan na mayroong mga nakahandang first aid kits at mga first responders sa bawat paaralan, lalo na't hindi maiiwasan ng mga hindi inaasang insidente gaya ng nangyari sa Antique na pag-alaman na ilang araw ng suspendidong face-to-face classes sa mga apektadong paaralan kasunod ng pag-isyo ng executive order ni Sibalo Mayor Giancarlo Oxenia habang nagpapatuloy pa ang investigasyon. Principles natin, importante na siguraduhin nila yung school environment ay safe, ligtas, at siguraduhin din na meron tayong mga proper first aid sa mga eskwelahan natin. Hindi natin minsan maiwasan ng ganito, minsan mainit, minsan may nakakain na maganda. Importante may first aid at first responders. Si Senator Sherwin Gatchalian. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ito namang 38 million pesos na halaga na bigas mula Pakistan at Vietnam na sabat sa Talisay City, Cebu. May balita dyan ang Bombo Radio Cebu. Mahigit 26,000 na sako ng hinihinalang smuggled na bigas ang nasamsam ng mga miyembro ng Anti-Agricultural Economic Sabotage o AAES Council sa kanilang pinakaunang operasyon sa isang bodega sa Rabaya Street, Barangay San Roque, Talisay City, Cebu noong Miyerkules ng hapon, Hulyo 9, 2025. Nasabat ng mga otoridad sa joint operation ng AAES Council at ng Criminal Investigation and Detection Group 7, Department of Agriculture, PNP, Maritime Group, Philippine Coast Guard 7 at iba pa ang mga sako ng bigas na nagmula pa sa bansang Pakistan at Vietnam at nagkakahalagang 38 million pesos. Personal na ininspeksyon ni Frederick Go, ang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, ang nasabing operasyon na anya ay kauna-unahan sa buong Pilipinas na nagpatupad ng Republic Act No. 12022 o ang Anti-Agriculture Economic Sabotage Law. As members of the Anti-Agricultural Economic Sabotage Council, a special body created through the AAES Act of 2024. In pursuit of the President's commitment to food security and the enforcement of the law, the Council is mandated to dismantle large-scale syndicates that manipulate markets and unfairly inflate prices. As its chairman, my role is to oversee
oversee the implementation of the law while our enforcers and regulators undertake raids and enforcement operations. We are all here, nandito po tayong lahat to witness the first ever landmark enforcement of the AAES kasama po mga partner agencies namin dito sa city. Dito, the goods were inspected, examined, and found to be illegal. This decisive action sends a strong and clear message to economic saboteurs. The government stands united and shall be relentless in its efforts against such illegal activities. Ayon kang Police Major Marlon Gabato ng Regional Maritime Unit 7 na base sa nakuha nilang impormasyon hinggil sa bodega ng smuggled rice mula sa ibang bansa sa nasabing lugar ay dahilan para mag-apply sila ng Letter of Authority sa Department of Justice para maisagawa ang raid. Gayunman, tanging permit lamang para sa 6,000 na mga sako ng bigas ang ipinakita sa nasabing inspeksyon, kaya naman malakas ang merito ng kasong isasampa laban sa mga iligal na aktibidad. Tiniyak ngayon ng mga otoridad na paiigtingin pa nila ang monitoring laban sa rice smuggling, hindi lamang dito sa Cebu, kundi sa buong Central Visayas. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Ito ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Sintabi ho sa mga nanananghalian sa mga sandaling ito, 80 anyos na lola dyan ho sa bahagi ho ng Pangasinan nasawi matapos sa pagsasaksakin ng sariling anak. Ang sospek naman kinitil din ang sariling buhay. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radyo Dagupan. Natagpuan na lamang na wala ng buhay ang isang 80 anyos na lola sa tahanan nito sa Barangay Alacan sa bayan ng Malasiki dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos itong pagsasaksakin ng kanyang sariling anak. Ayon kay Police Captain Jeremias Ramos, ang Deputy Chief of Police ng Malasiki Police Station, kinilala ang biktima na si Soledad Mendoza, isang byuda, habang ang anak naman nito na sospek ay si Teodoro Roland Mendoza, 39 anyos, walang asawa at isang construction worker. Aniya, bago ang insidente, mag-isa ang sospek na naninirahan sa nasabing lugar. Subalit, sa nakaraang linggo ay napansin ni Soledad na nasisiraan umano ito ng baita dahilan na para samahan niya ito. Makalipas ang 2 linggo ay bumisita rin ang mga kapatid ng sospek, ngunit hindi sila pinagbubuksan ng pintuan. Hindi nagpumilit ang mga ito at bumalik sa kanilang tahanan sa kalapit na barangay upang tawagin pa ang iba pa nilang kapatid. Ngunit bandang 1:00 ng hapon ay pinagsasaksak na ng sospek ang kanyang ina at tinakasan ang pangyayari. Nang makalayo ito at nakarating sa isang bukirin, kanya namang giniitan ang sarili na naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Sa kasalukuyan, parehong nakaburol ang mag-ina sa kanilang tahanan. Bandang 12:00 po ng tanghali, sumunod din po yung ibang kapatid niya para pasyalan yung kanilang kapatid na sususpek, ngunit ayaw niya na pong pagbuksan ng bahay. So, ang ginawa po ng kanyang mga kapatid, bumalik po sila sa bahay nila sa Barangay Gomez upang tawagin pa yung ibang kapatid nila. So, nung pagbalik na po nila, bandang 1:00, yun na po, nangyari na po yung stabbing incident. Ako si Bombo Myra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa sa pamamagitan sa pagsubaybay sa social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Maaari nyo kaming i-follow sa aming Facebook page, ang Bombo Radio Philippines, at i-follow ang aming TikTok account o kaya naman i-subscribe ang aming YouTube channel. Maaari nyo ring ma-download ang Bombo Radio app sa pamamagitan ng Google App Store, Google Play Store at Apple Store. Maaari nyo ring masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating 32 fully digitalized AM at FM stations sa iba't ibang panig ng bansa. Sa Luzon, mga kabombo, maaari niyong masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio sa pamamagitan ng Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio at Star FM Dagupan, Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa bahagi naman ng Southern Luzon, dyan ho sa may Bicol Region, nariyan ang Bombo Radio Legazpi. At dito naman sa Metro Manila, nariyan ang Star FM Manila.
Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw, ang Bombo Radyo Lawaga, Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa southern area naman, nandiyan ang Bombo Radyo Naga. At bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, mga kabombo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa tanghaling ito. And still, this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Alay sa Unto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Stand by sa aton sining mga kabombo sa lugang mga balita kag impormasyon sa pagluntad sang mga sunog. Isa sa mga nagapanguna sining rason amo iya ang illegal connection. May ara man sang maukod sining paggabantay ang more power, pero agud iyang i-complement pagid ang pagpasiguro nga hilway ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo sa anuman nga sahi sang halit nga matugas ang illegal connection gin-activate or gin-reactivate ni Inday Raisa Treñas ang task force sa Boltahe pinaagi sa Executive Order number 15. Kag may latest man nga mga executive order diri ang alkalde sang syudad may kantanan sa procurement. Kag may mga plano pagid magpatigayon sang night market sa syudad man sang Iloilo. Check ta bala mga impormasyon direktamente sa talatapan sang alkalde pinaagi. Siya sining spokesperson si Ma'am Joy Fantilaga Gursal. Ma'am Joy, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Alay sa Unto. Good afternoon, Bombo Cham. Good afternoon man sa atong mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Mauna ako anay Ma'am Joy sa sining Executive Order number 15 nga kung saniin gin-reactivate na ni Mayor Inday Raisa ang task force sa Boltahe agud mapasiguro nga hilway sa illegal connection kag sa anuman nga mga kahalitan matuga sang pagtap sang kuryente sa syudad sang Iloilo, Ma'am Joy. Tama ikaw, Bombo Cham, no? Isa ini sa mga napagwa or ginpapanaog niya nga executive order sa una niya nga semana nga pagpungko bilang alkalde sang aton nga syudad, no? Ang ining executive order number 015 nga naga-amend sa or naga-reconstitute, no, sang aton nga task force Boltahe kag paghatag sang poder kag functions kay iban pagyud nga mga purposes, no,
para sa aton sini nga mga agents para nga magpang apprehend kag mag-file sang nagakaigo nga kaso para sa mga madakpan nga pangawas sang kuryente. Ang report abi no sang aton nga Bureau of Fire Protection ang hugot gid sini kun nga ang ginpapanaog ining executive order kay may mga insidente sang sunog diri sa aton sa syudad kag ang initial nga investigasyon amo ni ang illegal nga pagtap sang kuryente sa aton nga mga city street lights kag sa pasilidad man sang aton nga city government. So amo ni siya ang isa sa mga hugot nga ang reorganize ang aton nga task force Voltahe. Sila ni ang dedicated team naton nga magpangbantay sa mga nagapangawat sang electrical connection ilabi na gid sa aton nga mga city street lights kag sa aton nga mga facilities. Medyo familiar gid kita sini Bombo Cham kay balaan nyo mo man no sa atong mga tagpalamati nga halin kita sa distribution utility kag ang ginhalit na naton sang una kita ni ang nagapang-settle sa mga nagapangawas sang kuryente no. So kalabanan sa mga sang una no may mga nadakpan nga sa facility mismo sang city government nagatap or sa street light. So kumbaga ang ginakawat nila nga kuryente sang mga pilferer ang nagaabaga sina ang aton nga syudad no. Although nga ti waaya sang ang kung nagatap sila sa facilities ng syudad, wala yasang losses ang more power kay ti gasulod masaya sa kontador sang city government pero ang pierde karon ang syudad naton kay sila ang gabayad, ang syudad ang nagabayad sang kawat sang kuryente. So through this executive order mahatagan naton sang ang katuyoan man sini nga maproteheran naton ang kabuhi kag property sang mga Ilonggo sa nga pwede maging resulta kay ti kung grabe gid ka pro no ang pilferage sa nga lugar pwede gid magresulta sang sunog kag amo ni ang kalabanan nga mga result sang investigation sang aton nga Bureau of Fire Protection no. So kag ang syudad is porsigido man no nga magpasaka sa nagakaigo nga kaso ang aton nga RA 7832 or ang Anti-Electricity Pilferage Act of 1994 sa tion nga madakpan sila no nga nagapangawat sang kuryente. So ang aton nga task force Voltahe amo ni sila ang maga-serve as watchdog sang aton nga syudad sa tanan nga nagahimo sang or himo sang illegal or nagapangawat sang kuryente kag may mandato man sila nga magpatigayon sa inspection, mag-report, mag-disconnect kag mag-file sang nagakaigo nga kaso sa mga offenders naton provided nga coordinated sila sa city government, sa city legal office naton kag sa more power para nga ma-ensure man naton nga ti ang ila nga ginahimo legal Bombo Cham kag hindi sila mabalikan. Kag ti sa nasiling mo na hindi lang city government man ang mapiktuhan sini kundi mismo among illegal connection kay ti kung nag-illegal connection sila Ma'am Joy, dako posibilidad masunog ila balay, madula ang ila sining pinangabudlayan, mga investment nila pinagi karon sa ila sining nga mga appliances nila and of course, ila sining puluyan. Tama ina. Kay nga man nga pwede mag-result sang sunog kay halimbawa ang isa ka area gintakdan sila dira Bombo Cham sang amo lang niyang capacity no sang transformer amo based sa record sang more power. So now kung ikaw dira nagtap ikaw damo ka appliances maresulta siya sang overloading kay ti amo lang ning capacity nga gininstall sa more power nga transformer. So maresult sang overloading kag pwede amo ni ang umpisahan sang sunog. Alright, so ang Task Force Voltahe sa gihapon pamunuan ni Engineer Salvador Badong Pedregosa kag ang iyaman sini iya nga mga tinawo mga members sang Task Force Voltahe sila gihapon ang magabugo sini Ma'am Joy. Yes, ang chairman sang aton nga Task Force Voltahe si Engineer Salvador Pedregosa
kag ang iya sini nga nabugusan man sang iya sini nga mga staff dira kanday Joel Herasmia, kanday Bernard Bierneso, Jemima Tahigo kag Chester Hoover, Engineer Allen James Makairan, kag iban pagid Manila nga mga identified no nga mga job hire contractors naton nga gin-hire sang task force boltahe. So sakop ang silang in charge nga magapasiguro sa kaayuhan or maayo sining connection kag pasiguro doon man nga way sang illegal connectivity dira sa mga city public market, city public plaza, public school, city street lights, gyms, kag iban pa nga city government owned building kag premises sa Ma'am Joy. Yes, tama ina Bombo Cham. Now, kanto kita sa Executive Order number 19 sa bahin naman sang pagpasiguro nga transparent kag mag-aagi sa insakto sining proseso ang anuman nga transaksyon sa city government sa procurement Bomo or Ma'am Joy? Yes. Bombo Jam sang sinilang ni nga simana naging papanaog man ni Mayor Raisa ang ining executive order nga naga-reconstitute sang members, technical working group, secretariat kag ang contract management group sang Iloilo City Bids and Awards Committee or ang ginatawag naton nga ECBAC no kag pag ginplastar man dira ang mga initial procedure, papaano mag-procure before ang bidding process kag during sang delivery. Ang pinaka-catch lang sa sining executive order kay gin-emphasize gid dira sa executive order nga ginpermahan ni Mayor Raisa nga under sa iya sining administrasyon no ang bisan sino nga hindi otorisado nga magpanghilabot sa proseso sang procurement makabigon siya nga fixer kag pwede siya kasuhan sa idalom sang aton nga Anti-Red Tape Act or RA 9485. Ang hugot naman sini sang executive order nga ini kay asang executive order 019 para nga mapasiguro naton nga matinlo no ang proseso sang procurement sa Iloilo City Government nga that's why nga ginpapanaog ang ini nga executive order kag na-set man dira ang clear guidelines kung paano magsugod ang procurement halin sa request sang end user sa mga departments hasta sa bidding hasta sa pag-deliver kag pag-monitor sa mga goods and services para nga malikawan ang mga anomalya kag korupsyon. So gusto sang alkalde naton nga may accountability, may assigned nga tracking system, may document flow kag may ara sang delivery protocols no nga amo na ning ginahimo sang aton nga CMG no or ang aton sining contract management group kaya mga lawyers gid ini naton ang may katungdanan nga mag-review kag mag-draft sang tanan nga mga kontrata para nga masiguro naton nga nakasunod gid ya ang proseso sa New Government Procurement Act naton ang ining RA 12009 para ma-ensure naton nga ang tanan nga contract nga ginasudlan sang syudad no legal kag may approval sang aton nga alkalde. Alright, sige. Ma'am Joy, sa iban siguro nga mga information na magapakigangot kami liwat sa imo. Thank you so much sa pag-share man sang dugang sining mga impormasyon diri sa Bombo Radio. Bombo Cham, gamay lang gid siguro nga tiyempo no. I-invite lang naton ang aton nga mga pumuluyo. Ang aton nga alkalde nagpapanaog man sang executive order nga naga-declare every Saturday as clean up day in the city of Iloilo. So magapatigayon kita sang kick-off sa July 12 sa Sabado na ini siyang adlaw. Ang initial naton nga kick-off venue no nga barangay is Barangay San Juan Molo. But ma-update man kita sa aton sini nga mga tagpalameti sa mga Ilonggo pero gina-invite gid naton. This is not mandatory but we highly encourage all Ilonggos to participate sa clean up drive naton. Not necessarily nga makadto kagid sa iban nga lugar para nga magpatigayon sang clean up. Bisan dira na gid lang sa imo og saran sa palibot mo, dira ka mo maumpisa pagpandinno no kada Sabado ini siya kag sa mga kabarangayan kung kinanglan nila sang
technical assistance, pwede gyud sila maka-request diri sa aton sa General Services Office naton, sa aton nga City Engineers Office or sa Senro or sa Task Force Drainage para nga mabuligan sila, mahatagan sila sang assistance if need gid nila sang equipment no nga kinahanglanon. Ang aton sini nga priority gid ang aton nga mga drainage, ang aton nga mga creek no karang palibot para matinluan naton, para likaw kita sa anuman nga balatian, especially dengue, leptospirosis kay iban pagidira nga masakit, Bombo Chap. All right, once again, good afternoon. Thank you so much, Ma'am Joy. Salamat gid kag maayong hapon. Deriwavit si Ma'am Joy Fantilaga Gurzal. Sa aton sining mga kabumbo dugulpiada lang ko bubuklis na dula do na mensionar ko man ba ko tani Bumbo Joy do abi ko do naga-report lang si Ma'am Joy sa akon na programa. Anyway, thank you so much Ma'am Joy no sa pag-share sining mga information. Isa man sa problema ang illegal connection. Although maid-id ka ginatutukan gini sang more power, but kung si Ma'am Joy pagani sinyati kung hindi lang bipag hulagon man minatuod, of which ngati humalin sang sumugod si more power nga sila diri ang nag-distribute sang elektrisidad sa syudad sa Iloilo, ginpasiguro man sini nila nga matapna adtong illegal connection kag nag-offer sang mga mahapos kag mamag-an nga pamaagi agud nga makapatakod sa kaugalingon nga kontador ang tagsa sinika konsumidor or pumuluyo sa barangay. Pero sa gyapon may pipila ka mga matanda ang Batano, kung ang kilala ko pa, nga kung hindi sila makakonect sa ilan sining nga tupad balay sa abot ko ano nga pamaagi, nag-connect pa sila ya sa mga street lights, sa iban sining mga government-owned facilities, para nga malibre ang ila sining kuryente. No? Kung mag-amo sinabanway ni malayo ang ginatawag sining ma-overload. Kag bangod sa sining overloading, nagatugas ang sunog. So, apektado na ang syudad sang Iloilo kay sila ang naga-shoulder sining mga balayran abe, kag apektado man diri ang pumuluyo nga naga-jumper, naga-illegal connection kay mapektuhan man sila pananglitan nga magluntad ang sunog. No? So, that is why nga to complement sa sining isa sa mga primary nga function man sa more power, ara ang task force sa voltahe. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Para nga ti mapasiguro man kay tinutuyo ni Mayor Inday Raisay nga mapasiguro nga safe ang tanan nga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, no? Sa mga nagapanguna man nga cause sang sunog nga mo ining illegal connection. Sa aton sining mga kasimanwa. Kag speaking sang Saturday is due day, ti mayara sang patigayunon sining launching, no? Ang venue will be San Juan Molo, Barangay San Juan Molo, pero sa nambal ganin ni Ma'am Joy Fantilaga Gurzal, sinya hindi man mo siningon nga makadto ka gito sa San Juan Molo or makadto ka sa iban sining barangay. Kay dira mismo sa imong saran, pwede ikaw iya maka-join, pwede ikaw magpakigbahin sa sining launching sang Saturday Do Day or Saturday Clean Up Day. Sa palabuton sining Hulyo 12, bisan dira lang sa imo sining puluyan. As a matter of fact, sa aton sining mga kabumbo, bisan di mo na paghulaton ng Saturday. No? Kung may chimpo malang ka sa matagsa ka matag-adlaw ni dapat magpanglimpyo ikaw. No? Kung sa chimpo iya nga nagatingulan or nagaulan-ulan, no? Isa sa mga pamaagi man sa aton sining mga kabumbo para malikawan aton ining wild waterborne diseases, influenza, leptospirosis and dengue. Pinakahapos sa gidera kung may maagyan ikaw nga sarang nga matiniran sa nga tubig bangod sa pagtuulan-ulan, pakulbon mo, no? Sa aton sining mga kabumbo, mga used nga mga guma sa nga salakyan, bisikleta, motorsiklo, pwede mo man ina ma-recycle, mga butilya,
nga nagatindog nga pwede mag-stagnant dito or magtiner ditong tubig, pwede mo man na mapakulob or pwede mo man na ma-recycle or ibaligyan nimo sa mga junk shop, makwartahan mo pa sa aton sini nga mga kauturan. No? May mga pamaagi agod nga mangin mapinuslanon ang pagpanglimpyo sa ugsaran. Una na sinigandagaan nga mayor nga tinutuyo among paglikaw or pag-prevent naton sang pamalatian. Ikaduwa, ti mapasiguro naton nga limpyo nga aton sini nga surroundings, di manaya-naya man sa aton sini nga pananawan Kag kung may mga recyclables nira, magamit mo pa or pwede mo man nga madala sa junk shop kay ti basi kon ma-convert mo pa na sa cash. Makabulig-bulig pa sa imo. 19 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton Banwa, si board member Distura, ang board member nagikan sa 4th distrito, may solusyon kung paano malikawan ining mga lugar kuno nga mahimo bahaon kag mapektuhan sang natural disaster. Lakip na sini karon Banwa cyclist o rining naga-bisikleta lamang nabungguan dito sa may Banwa sang uton. Ining biktima bago lang kapanaog kay Siman gali ini. Makaluluoy man. O galing kay bangod sa tuman kada sa pagpadalagan sa salakyan nga nakabunggo sa sining biktima, ginbawian gini isang kabuhi. Ginkondenar man ini sa Land Transportation Office 6 ining reckless driving sang driver sang nakabunggo sa siklista. Balikan ta mga dalaguan pagid nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad sa buwan sa udto pagkatapos ginlamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 20 minutos na nakaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Tutos na nakaligad sa takna sa ining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bomboanay sa Udto. Ang probinsya sang Iloilo makabig naton nga kalabanan sa mga kabanwahanan sila diri. Ang prone sa pagbaha-baha, may mga kabanwahanan na gani nga sadto wala ginabaha but gulpiada lang sumugod 2022 no or before pa sang 2022 ginbaha man may mga nagluluntad sini nga mga landslide so on and so forth no ti ini bangod man iya sa ginatawag sini naton nga climate change no kag hindi na gini mapungga ng climate change sa aton sini nga mga kabumbo no there was a study gani nga gindiga sinadring napulo ka mga lugar nga makabig nga ti danger zone bangod sa climate change posible ti baka eksperyensya sang malala sini nga sitwasyon sa nga pagbaha but sandig sa aton sini nga pagpanalawsaw ti fortunately wala na lakip dito ang Iloilo pero hindi kita iya magsalig nga bangod nga wala kita malakip magapabaya na lamang kita sa aton sining mga kulturan. No? Padayon kita sa gyapon nga magpangita sa mga pamaagi kung paano malikawan, paano iyang mapahagan-hagan ang epekto sa climate change diri man sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Si Board Member Rolly Destura sa 4th Distrito, no? May solusyon kuno kung paano malikawan nga mapektuhan sa natural disaster ang mga lugar diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. I-check ta sa follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. May mga plano na nga ginalantaw si 4th District Board Member Rolando Destura. May kantanan man sini sa ginuyatan sining komitiba no nga ara sa idalom sa Committee on Disaster and Climate Change diri Bombo-Champ no. Suno sa tungdan luyag sinibuligan ang probinsya sang Iloilo agod nga mangin mahalungon no kag mangin ready sa mga disaster bangod nga ti halos bahin sang probinsya sa Iloilo kon mag-ulan magbagyo tanan naga-experience gid sang pagbaha no halos tanan sa mga panuhanan sakop sa bay probinsya sang Iloilo. Isa diri sa mga ginalantaw sa nga plano amo ang pag-relocate no sa mga residente nga masami sini nga nabahan. In fact sunod sa tungdan kay na retain ini siya sa sini nga posisyon sa nasambit sining komitiba. So may mga naumpisahan na sila na gin pang relocate no nga mga residente agod nga hindi na maka-experience karon sang pagbaha Bombo-Champ no isa ni sa pamagi. Ang isa pagid sa gitalantaw sining solusyon kung paano makalikaw sa pagbabaha amo ang ginalantaw sining satellite imaging no sa lugar sa bahin sang probinsya sang Iloilo. So sunod sa tungdan ang matabo sini karon ma-request no ang province sa bahin sang Department of Science and Technology kung DOST nga kuhaan sang image ang Iloilo pagi sa Diwata satellite. Bombo-Champ. So ang ining Diwata satellite do kaapat kuno ni maglabay-labay sa aton sining kawaan sa kadlaw. So pagi sini pwede ma-request sang DOST nga kuhaan sang satellite image no ang probinsya sang Iloilo. Actually ang satellite image nga ni do 3D ini siya Bombo-Champ. So ma-appear dra sa imahe kon sa diin no nga mga lugar ma-assess no ang mga lugar sa diin masami
dako nga volume sa tubig ang nagaagi kag diin posible mabutang sang flood control ang aton sining gobyerno. Kung summer season naman, di makita kung diin nagaagi ang tubig, no? Para at least may idea kung diin ka pwede makakuha sang supply. So kung nagabatyag kita sang kainit sang aton sining panyempo. So ang bitaha sa sining 3D sining satellite image, mabalaan sini bumbutsam kung diin nga mga lugar ang medyo manubo, no? So kung ma-identify na siya, so at least may idea ang aton sini nga gobyerno nga di ta magbutang sa mga sa mga establishment, especially sa mga relocation site, no? Kay kung manotice nato ng mga relocation site sa pila ka relocation site kag maobserbaran mo sa natungdan, kung mag-ulan ginabaha, no? Ti pagi sini malikawan, no? Ang matubang sa ulihi nga ti kalamidad, no? Sa mga relocation site, para at least nga antes pa man inesya tukuran sa struktura, so mabalaan kung bala prone ina sa baha, no? Para at least nga long-term solution kag hindi man mauyang no? Ang kwarta sa gobyerno sa paggasto tapos sa ulihi, maapektuhan lang man sa climate change diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo Bumutsam. Aribla ang kabahin sang pahayag di Port District Board Member Rolando Distura. So, gusto naton ma-enhance ang kapasidad sang aton nga provincial disaster reduction council office, especially sa pagpangaman kag pagtuon kung paano naton mahaganhagan ang epekto sang mga disaster sa palabuton. Madamo gid, no? Halos ta nga banwa may mga nagkalalain nga ginatawag nga high risk like flooding, mountainous area, landslides, umuna. So, wala sing banwa diri nga hindi siling tama, siling nga daw safe sila. Tanan halos aragid ang risgo. Gani, aragid man ang risgo pero kung anong himuon naton para mapahagan-hagan naton ang epekto, no? To mitigate the effect of disasters and hazards sa aton komunidad. Amo na ang aton tinutuyo gid. Like say for example ano nga mga ano na Dok? Well, of course, one is possible nga mga relocation sang mga panimalay nga ara sa danger zone. Okay. May isa na may ginasugudan na kami mga programa dira. Of course, on aton weather and climate information sa mga kadabanwa. In fact, nasugudan na naton, we strongly pushed for the installation of rain gauges sa mga kabanwahanan. Oo, nabutang na ina. So, we further also would like to request man nga may strong collaboration with DOST kag with ang bala mo may third ground receiving station kita sang aton satellite sa Dumangas. Nga ara dira sa aton weather station because when I was mayor again of Dumangas before, napatindog ta ang weather station. Nga kung sa diin ara man subo ang ground receiving station sa aton satellite nga Diwata. Nagaagi sa aton nga archipelago sa Pilipinas 4 times a day. So pwede mo na maayo pagi sa DOST kag sa Advanced Satellite Technology Institute or ASTI nga maayo naton kung pwede makuhaan sang picture or image ang probinsya sang Iloilo, especially during dry and during bad weather or stormy weather or during flooding, para makita bala ang kundiin gaagi ang tubig. Alam mo, grabe sina ang imaging niya. Pagkuha sila sang picture multi-lens ina halin sa satellite. No, maaga-agi sa kung amo ni archipelago sa Pilipinas, mag-aagi ang aton nga Diwata satellite, pwede na suguon sang ASTI, manang Science Technology Institute, sa ilang dito suguon ang ilang satellite para kuhaan siyang image sang tanggalabay siya. So if makita dito ang Iloilo, ma-request ang Iloilo, mabalaan mo during summer kung diin diri ang tubig agi, pag kung during flooding season diin kadto ang tubig. So with that information, mabuligan naton aton mga planners, specialists from DPWH, even from the Office of the Civil Defense, kag ang mga banwa kung din ibutang ang ilang mga flood control.
din ideally butang ang mga slope protection nga ma-prevent ang damage sang aton nga mga komunidad. Kag kundi nga area ang dapat tinluan na ang suba para mangin mahapos ang mga hapos ang pagkuha sang tubig. In fact, that is also what I'm trying to help sa mga LGU sa probinsya akon nga distrito nga gabulig kita nga mapanami ang mga suba gina disilt para pag-abot ang tubig sa baha o sa flooding, mahapos ang pagkuha sang tubig, hindi na maka-epekto sa mga panimalay kag sa komunidad. So do mas makales kita gali board sini angay sa ibanti nag-hire sila sa mga expert sa mga ga-survey din ang mga lugar nga do medyo bahaon. Sorry satellite babaw. Yes, pwede ka imaging. Imaging na siya. Oo. Okay. So mas dasig siya no, mas dasig. Yes, kag mas accurate gid Oo. Kag makagiya sa mga planners naton sang Department of Public Works, sa mga plano municipal planning officers naton nga kag sa mga concerned agency kung paano inihimuon. Nabatian si Port District Board Member Rolando Distura Bumbucham. So ang initi preparasyon naman kay kita subong ti sa bulan sang Hunyo ga ulan-ulan dan subong aton sini nga panyempo no hindi paktan specialty si ban sini ganing lugar grabe na to ang pag binabaha. So mo man ang purpose ni nga kun paano nga malikawan kag way man sang pumuloyo na nga mahulaan gid grabe pananglitan kung maka-experience kita sang sige-sige nga pag-ulan no kag same time ti kung may ara gid sang bagyo sa may bahin man sang probinsya sang Iloilo Bumbucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ining Diwata, amo ni siya ang pangalan sang labing una nga microsatellite sa pungsod Pilipinas nga gin-design na good to obserbaran ang Earth. Specifically ang Diwata 1, amo ni siya ang una, kag ginsundan sang Diwata 2, ini nga mga satellites gin-develop ini sa idalom sang PHL Microsat program or Philippine Microsat program. Collaboration ni siya sa University of the Philippines, Department of Science and Technology, kag Japanese universities. Ginlonsyar ining Diwata 1 sa tuig 2016, ang Diwata 2 sa tuig 2018. Ang primary mission sini is to capture sa mga imahe sa Pilipinas kag subungman ang palibot no? Para iya sa mga nagkalain-lain man nga purpose such as environmental monitoring, disaster risk reduction kag scientific research. No? Although nga ini silang ginpang na-launch na, ginagamit na naton since 2016 pa. Duwa na kabilog kay may Diwata 2 sa 2018. Do medyo naglibog ulota kay nga may pila pa ka mga bagyo nga do kasubong wala naton maantisipar. Although mayara na kita sa microsatellites nga gindisenyo para nga magpatigayon sa environmental monitoring kag disaster risk reduction. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung sa mga tinutuyo pa sandig sa paglantaw ni board member Rolly Distura, ti maayo gid ini. And by the way, si board member Rolly Distura, siya ni ang chairman sa Committee on Disaster and Disaster Response or Risk Reduction and Management Committee, Disaster Risk Reduction Committee, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay ti daw amo ni ang isa sa mga nangin makabig naton iyang do priority gid no or do mahambal kita nga do muning expertise ginatutukan man ever since nga nagsulod sa public service ining si board member Rolly Distura. As a matter of fact, may mga nagkalilain sini nga mga awards and recognition nga ini siya ang nabaton kag damo man sang na amot sa bahin sang knowledge and programs when it comes to disaster risk reduction, no? Sa aton sini nga mga kabombo. O galing kiti mo nabla
ambal ni board member Uli, niya ti paluparan ta na or pwede kita kayo to nga may mga pictures nga or videos ipakita diri sa aton para nga mahatagan sa nagakigo sining iya nga pagtamod ang posible dira man from sa amo sina iyang mga laragway or video ti dira maka-formulate no ang aton sini iyang gobyerno sa kun ano man nga mga risk reduction dira kag disaster management ang ila sini nga sarang nga mahimo. And of course mas maayo or mas labing maayo ang ang mambal nato ti ma-prevent or prevention o galing iti bangod sa sining climate change do hindi na gid man niya mapunggan pa ang pagluntad sa mga bagyo kung ano man dira nga mga natural disaster bangod man gani sa epekto sa climate change kag mabatyaga naman na siguro sa aton siniya nga mga kabumbo kay ang clear siniya nga ginatawag siya gani ang klaro nga ebidensya may mga lugar sa tuanay wala iya ginabaha, wala ginagyan sang bagyo, ginaigo sang bagyo, just like abi sa bahin sang Mindanao. But previously, sa mga nagliligad sila mga tinuig, may mga lugar na sa Mindanao nga ginakabig pag nga hardest hit sang mga mabaskog man siniya nga bagyo nga nag-agi diri sa pungsod ng Pilipinas. So, isa man ina sa mga sinyales nga ang climate change sa aton sini nga mga kabumbo ara na, nagaipikto na, ang mahimo na lang iya sang tao siguro ti mapahagan-hagan ini, no? Sa aton sini nga mga kauturan. But pero kung magpadayon kita sa gyapon sa pagpatumbaya, no? Hilabi pa nga daan, dako man iyang bulig, ining mga kahoy sa aton sini kagulangan, no? Sa mga kabukiran ta, dako man nga ipikto sining pagpangkalbo sa aton sini kabukiran. May mga kabukiran diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo nga ti napuno pa iya sa mga kahoy. No? Pero sa pagligad sa tiyempo, sa pagligad sa panahon, gin-convert na nila iya sa taramnan, ginhimo na nila nga taramnan ka mais, taramnan ka palay. No? Ako sa diin, although napuslan, ang ina nga porsyon sa duta or gintalauma sini nila, but ang epekto sini nagpalala sa sitwasyon sa pagbaha sa mga manubo sini nga area sa mga kabanuhanan nga kung sa diin pinangkalbong ila sini nga mga kagulangan dito, mga kabukiran dito. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kabay pa nga i-maximize nato ng paggamit sa aton sini nga mga resources kung ining diwata satellite ni dako ang mabulig mas labing maayo sa aton sini nga mga kabumbo nga magamit naton ini for disaster management. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Masubo karon nga balita sa pamilya sang isa ka seafarer. Bangod man ini siya ginbawian sang kabuhi. Nabawian sang kabuhi kay nangin biktima ini siya sang isa ka vehicular accident sa may banwa karon sang uton. Masubo-subo ini kay bag-o lang panahog ining nasambitan karon iya nga seafarer. Amo paning iya nga nasa lapuan. Madisgrasya ini siya kag mabawian gid sang kabuhi. I-check pala naton ang dugang nga mga balita kag impormasyon kaupod naman sa kay Bombo Pauline Piliora sa iya nga follow-up report direktamente sa Banwa sang Uton, Iloilo. Bombo Pau sa report, please go ahead. Atay ang isa ka siklista diri Bombo siyang matapos nga nabunggongan sang nagasunod nga pick-up dira sa ukon pick-up truck dira sa bahin sa Circumferential Road sa Barangay Pakyad, Uton, Iloilo. Lagina sang aga kag ang driver sang pick-up amo ni si alias Mark 21 anyos sa residente sa Savannah Subdivision Barangay Pulo Maestra Vita, Uton, Iloilo. Single ini siya samtang ining driver sang bike o kun ining siklista amo si alias John 28 anyos. Isa ka seafarer residente sang Iloilo City kag kasado ini siya. Bombot siyam sa aton din na tigayon nga ginpakigangutan
ang hepe sang Uton Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Abner Hordan iya gimpayag nga nagasundanay ining duha ka ining bike kag ang bali na una ang bike nagasunod sa iya ang pick-up nga truck kag papauli na kuntani ang biktima sa may bangin man sang Haro sang hinali lang ini nga nalabot sang pick-up ang bike nga ginamaneho sini kag payag didto sang mga nakakita man sa nasambitan nga area nga do hinali man lang bala babacham kag based diri sa investigation sang kapulisan do hindi pa nila gid maistorya bangod kinahikot man subong ang pagpasaka man sang kaso pero kung makita mo sa may impact sang pick-up sa passenger seat ina siya ayon sa tubang ang impact sang bike makita mo do wasak gini ang iyang left side kumbaga bombatsyam nga do patimaan nga madasig ang pagpadalagan pero sa investigation ng kapulisan hindi pa gid sila certain kung madasig ang pagpadalagan pero considering nga nalabot bala kumbaga wala sang distansya or proper nga distance gid sa tunga sang bike kag sang pick up amon ang nga nalabot niya kag do medyo mabasko gid didto ang impact kay kung hinay malang bala pagpadalagan do hindi gid amon ka baskog ang impact kag hindi man amo na ka ang naagom or ang damage sa salakyan bomacham so resulta sa nagluntad man nga aksidente patal nga pila sa ulo sang siklista wala pa sang specific kung sa diin pag itong iba niya nga pila sa parte niya nga iban nga parte sang lawas niya kay wala pa man oy nag-request pa diri ang Uton PNP sang iyang medical certificate apang gindala ini siya sang OSORT medical responder sa Western Visayas Medical Center sa Mandurriao, Iloilo City apang gindeklara man ini siya nga ginbawian sang kabuhi bombotsam bungod sa patal nga pilas na iya naagom as to the ibang pang injury kay di man nakita pa dito hindi pa officially makahatag sang statement dari ang Uton PNP apang based diri sa information nga ato nakuha nga ma-file sang kaso ang pamilya sining si Ferrer sining siklista sa subong ginakuhaan pa inisang affidavit ang asawa niya bombotsam kag posible magapangatubang inisang reckless imprudence resulting to homicide kag pahayag diri ni Police Lieutenant Colonel Abner Hordan nga may lisensya man ining driver sang pick-up kay madulong ini siya kuntani man sang iya nga mga mangod sa eskwelahan. So sa nagluntad ang aksidente, gipapanaog na lang niya nga sakay. Wala pa ma-identify gid kung pila tanan kabilog ang sakay pero may mga sakay ini siya nga iyaman bala nga mga utod. Bombotsam ginahibalo pa kung non-prof or professional ang iyang lisensya. Pabati bala naton ang ato nang interview kay Police Lieutenant Colonel Abner Hordan ang hepe sa Uton Municipal Police Station. Ano na to naman si Sabina santa na ito ang bike kag ang pick-up is nabungguan sang pick-up ang bike ang driver sa aton nga pick-up ni amo si alias Mark legal age residente sa Sabana subdivision Uton Iloilo while ang driver sa bike na bitin nato namo si alias Jan taga legal age man taga residente gid sang Haro Iloilo. Bali, sang kasunod, sir, ano ko nung rason sang salakyan nga adula iya manotice, sir, nga golpe lang nagbunggo sa sir sa bike? So, wala din kita ma'am ka pamangkot sang sa driver pa ma'am, kaya tungod nga ito ng investigaro sa ako, pero sang prepare man sang mga papilit na ito nagpalo up na din na ma'am. Pero sa initial nga investigation natin amo na ma'am, nagasundan na ito ng pungguan sa salakyan. Madasig, sir, pagpadalagan sang salakyan? So, wala lang kita ma'am makahatag ng testimony pa or maka-determine nga kung marasig ang padalagan sa sakyan. Tamang kay tungod ang area is wayang kag tungod 4 lanes man kag wala gawa pa sa mga establishmento dira sa palibot. Ano ni sir ang bike pag impact nagsuhot siya sa salakyan or di into mga naagom ni sir yung injury dayon? Yes ma'am, bali pagbunggo natumba sa may head injury sa as initial nga nakita sa naton responding team. May head injury sa tapos gindala sa Western Visayas Medical Center. As of now, wala kapita sang concrete nga specific kung ano mga injuries niya kay nag-request pa kita po sang iyang medical certificate para ma-determine kung ano gid iyang. Amusta sir ang initial nga decision sang family sang cyclist nga ni sir? Sa subong ma'am sila nga ma-file sila sa kaso kag ginahimos dito gina-prepare sa aton investigador tugid nga ginakuan affidavit ang asawa sang victim kay ma-file sila sang kaso. Hindi man ni sir tuyo hubog ang driver sa salakyan. So do wala man ma'am sa aton nga paglantaw siya do wala. Bali anong nga kaso pangatubangon posible sa driver sir?
replace imprudence resulting to homicide, ma'am. Bali, di na siya subong, sir? Na-release sa ma'am, na-release sa custody sa Moton Municipal Police Station. Colonel Abner Hordan Bambacham ang hepe sang Uton Municipal Police Station. So, ang status ni Subong under investigation paman, tugyan naton diri sa Uton PNP, pero amo ning initial information na gin-release bala Bambacham, pero makita mo bala sa kalayoon or sa distansya ngati or sa impact kag damage sa salakyan nga matudo ang kag dumadasig. Do nag ano gani dugol pilang ko kabatya gutom. Usually do ay pamang ko ginagutom mga muamo sining oras eh. Pero do kasaden sang pamatsyag ko sang gutom, sang hindi ma-determine sang Uton PNP kung madasig ang dalagan sang pick-up kag kung ano pang iban sining kabangdanan sang kamatayon kay una bes kung lantaw nimo sa damage sa sang pick-up truck wasak ang natuoy sining fender. So kung hinay ang iya sining dagan, butang tabi hinay nga dagan is 10 kilometers per hour, 15 or bisan mag 20 pa. Daw hindi man siguro magtugas ang amo sining damage abi sa bahin sang pick-up truck, no? Mas labi sa nabungguan yang siklista nga naga-bike kung yan lagan 10, 15, 20 basi bakiras lang guroto kag pinakalala na ginabi nabalian sang tulan ang lawas sang biktima pero patay gid Bombo Pauline ang pagkabunggo sa likod nga porsyon sang bicycle or bisikleta sining naga-bike dira naigo sang pick-up amo na nga nagtabog to ang naga-bike ka Bombo Pau. Amo na ba masyam kay nagasunod siya, so amo na gani ipahayag diri kag nakita naman naton ang sitwasyon sa salakyan nga wasak gid na siya. Ti ang iban to gani nagahambal nga do butang ta kung bike lang man ang naigo niya kag tawo do makatingalahan kay ti amo gito bala ka dako sang damage sa salakyan kay may nagahambal pa diri nga do na yud ya balabong patsyam although wala nagasuhot kuno pahayag diri sa aton nga kapulisan pero nagpagwa man dili gani ang statement ang Land Transportation Office nga nag-overtook ang cyclist kag miara so unsafe speed kag wala na maintain bala ang distance sang ginasundan ni sinibala Bombacham ang pick up wala siya nag-maintain dapat defensive driver kay akong baga nagasunod ka balaan mo bala kag ginabanta mo nga basi posible magpreno dai mo nga ginasundan kag mabanta mo nga hindi siya bala maigo Bombacham so may nagapahayag diri nga kung mahina yung pagpadalagan ang bugid to ka dako bala sang damage sa may pick up Bombacham. Amo gani sige. So dugang nga mga update kag development man diri sa nagluntad nga vehicular accident sa Barangay Pakyad Uton Iloilo. Plastar man naton sa iban nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. May rejoinder report diri si Bombo Krill Miliesa. Ara subong nag-standby direktamente sa talatapan sa Land Transportation Regional Office 6. Kaya patigayo naman sa pagpangusisa diri ang LTO 6 pinaagi karon sa kaya Director Attorney Didoy Hidospan. Bombo Krill sa report, please go ahead. Bungod sa natabo kainang aga sa barangay Pakiad Uton kung sa diin isa ka 20 anyos nga asiman nga napatay matapos nabunggo isang pick-up truck samtang nagabike sa nasambit nga barangay. Nag-akto gilayon ang Land Transportation Office Region 6 nga magpagwa sang show cause order sa batok sa driver sang pick-up agud ipasaysay sini kung naay hindi dapat kuhaon or suspenduhon ang iyang lisensya. Nagakooperar man ang LTO 6 sa Iloilo Provincial Police Office sa pagkuha sang pahayag sa mga testigo, pagtan-aw sa mga CCTV footage para sa padayon nga investigasyon kay man posible nga magpagwa ang ahensya sang administrative nga punishment or sa sanction sa nasambit nga pick-up driver. Alakip na dira sa sanction ang suspension sang lisensya kag nagadepende man ni sa gihapon sa resulta sang investigasyon sang aton mga kapulisan Bombo Jam. Ginapahanduman
sang LTO-6 nga tanan nga motorista, tanan nga driver sang dalanon nga mag-untat sa sobra nga pag-drive or in a high speed nga pag-drive sang salakyan para maghatag sang igo nga distansya kung maglumpuwas man sa bike lane o kon sa sidewalk nga para lang man sa aton nga mga pumuluyo. Dapat may ara nga isa sa tunga nga metros nga distansya na ginapatuman nga lagda para malikawan naton ang disgrasya. Yari ipabati naton ang pahayag ni Attorney Gualjuso Giduspan, ang Regional Director sang LTO-6. Ang kainang natabo no atong cyclist nga ginbungguan sang pick up no ginakuha naton subong ang blotter report from the PNP. We already directed our chief of office sang gimbal where iya jurisdiction ang uton no kag subong inulat ang blotter nga kay siyempre di ba kami ka gusto nga i-rush na mo ng ang pag-imbestigar sa mga kapulisan about the incident. So we have to wait for the Uton PNP to complete the recording of the incident. Well, suspend na ito ng lisensya, no? Pending explanation of what happened. No? So, kami administrative lang. Ang criminal aspect is with the PNP, no? Kung i-file nilang kaso o hindi. Pero ipadalam siya sa show cause order, sir? Yes. Upon receipt sang blotter entry report, then we will know the identity sang driver. We will also know the identity of the victim. Mabalaan na ito kung anong circumstansya kung nga natabo ito. And then we will send a show cause order. Yan sir nga sunod-sunod, di ba si kada adlaw ang mga aksidente sa dalanan sir? Ano atong natikang perkat sir? Pwede sige man atong law enforcement, no? Pwede, it might be the lack of discipline no, sa mga driver sa dalan. Pwede ginaubra man namon ang tanan namon nga ginaubra para to avoid that, no? May driver's education na ganit kita, no? Sige man ang driver's education, sige man ang atong law enforcement, no? And sige man ang pagpalapnag naton sa mga information drive naton through social media. So awareness will be the key, no? Pero kaya nga daw kulang sa disiplina, that's why this happened. Para sa amon, ginasuspend naman ang license. Kasi pribiliyo mo lang yung lisensya mo. And then ginapa-explain natin kung hindi natin pag-i-revoke ang ilang license. So this is part of due process. May harap kitang penalty for reckless driving. And ang frequency na may mga suspension na ganina. No? Pero more than the penalty, mas mayo na nga hindi tayo pagpa-driving by preventively suspending the license or kung makita natin nga very grave ang negligence or recklessness on the road, pwede natin i-revoke ang lisensya. Nabatian naton ang pahayag ni Attorney Gualjuso Giduspan, Bombocham. So dako posibilidad nga temporarily suspended ang driver's license sining driver sa pick-up truck ka Bombocril? Yes, Bombocham. Ginahulat lang gid sa buong ang opisina sang LTO kung ano gid man ang investigasyon sa mga kapulisan kung mapamatuod gid man nga naglabag ang driver sang pick-up truck sa kang batas ang dalanon is ipadalon gid siya sa show cause order o kung suspension gid sang iya nga driver's license Bombocham. All right. Ini si Bombo Kriel Panisales Neliesa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid Bombo Kriel Neliesa sa imo siniiyang follow-up report. So mismo si Attorney Didoy Hiduspan ang naghambal nga ginahimo man naton tanan, may driver's education na kita, so on and so forth, information dissemination, but hindi gid naton siniiya mapulong ang mga driver o rini naton mapauntat or whatsoever dira, no? Kay sa gyapon ang kausa sa mga vehicular accident, no? Nagapanguna sa gyapon ti human error. Secondary lang ang
mechanical error abe sa aton sini nga mga kabombo. Tiya mo nang isa sa mga pahanumduman nga dapat nga mag paiway gid, no? Or mag hatag man sang sang tawagan ni tsansa or ligwa sa iban sini nga nagagamit man sang salakyan. Lang si Doc. Basi naga-monitor si Doc. Doc, basi maayo kami kasi mo. Ayo asa nga basi makapundo dasig lang. Si Doc Owen Libakin kay palaligban karon banwa kay duha ang pilas sang pulis nga nasapwan nga way na sang kabuhi sa bahin karon sang Barotac Nuevo PNP sa aton sini nga mga kabombo, no? Na-relieve na to ang Chief of Police nila. Ang autopsy examination diri banwa duwa ang pilas. Sandigman sa result sang autopsy examination ni Dr. Owen Libakin sa sining police nga nasapwan nga way na sang kabuhi sa third floor or sa babaw gito sang nasambit karon nga police station. Ara si Doc kamala sa dasig lang jutay lang bumbutsam interview. Duha ka pila sa ulo, isa ka exit ta wound sa aton sini nga mga kabombo. Wala nga lagi si Doc. Siguro makatrutaway karon si Doc, makatawag kami liwat din sa imo, Doc Owen. But as per information, nga duwa ka pilas sa ulo, isa ka exit wound sa aton sini nga mga kabombo, ining nangkon sa nga nasapuan nga pulis nga among finance officer sa Barotac Nuevo PNP sa aton sini nga mga kabombo. May ara sang entrance wound sa tuo nga porsyon sang ulo kon temporal area, kag may ara sang exit wound sa nawala nga porsyon sang ulo ang nasambitan sini nga opisyal. Di ginabulubanta nga ang insidente kuno natabo mga 4:30 sang kagahon, sa aton sini nga mga kabombo. Duwa ka pilas sa ulo or duwa ka pilas ang isa exit wound. So lapos, no? Morning latest diri sa autopsy examination ni Doc Owen. Ba't alang-alang sa nag-drive si Doc Owen? Sige lang, makachansa kita ron tawagan naton sa liwat. But as per information, nga duha ka pilas sa ulo, sa duha ka pilas, isa ang exit wound. So, nag-agi diri sa tuo, naglapos sa wala. No? Sa wala nga porsyon sa iya sini nga ulo, sulo man sa medical legal officer sang PRO6 nga si Dr. Owen Libakin ang initial information nato nga nabaton sa iya sini nga autopsy examination. Iban sini mga balita kang impormasyon inyo bantayan sa Iban sini Manusip Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ipanugyan na rin sa eksperto kun kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired Plus wala di Iloilo. Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang nga banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa Concert at the Plaza coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa July 13, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharist Celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agud ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ng cross-contamination.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa intanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome na sa kahapon lamang program on a beautiful Thursday, July 10, 2025. Sa aton dira nga mga tagpalamati abroad, ginakumusta ko gid kamo kag ginakahidlawan ko ang inyo nga mga istorya, ang inyo nga mga kasaysayan. Basi you can find time to sit down after work or on your day off. Pwede gid nga ma-insert ang pag-share naman diri sa kahapon lamang program. For the meantime, regards gid dira sa inyo tanan, halong-halong gid. And also, the invitation goes out sa ato naman nga mga tagpalamati. Here, mga local nga mga listeners and sa mga listeners man nato no, sa nagkalain-lain nga bahin sa Pilipinas, including again abroad. Pwede gid nga makashare sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program, ang mga inagyan sa kabuhi nga napun-an sa mga inspirasyon, manami nga mga motivations, mga encouragement, para nga kita man no, may makuhaan nga mga guide sa ato nga pagpangabuhi. Paki-email ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kumusta ka mo today? Nakasmile pa bala kita dira? Dapat lang gid. Kaya ako yan nag-smile gid. Always. Anyway, salamat sa luwat nga pag-upod. Here's our song para sa inyo as I welcome you diri sa KLP. This is Tita Regine and here's the song coming from Elmar John Bolaño and Patrick Mark Armada. I'll be right by your side. Welcome sa KLP.
was hurt and I was fooled by love and by wounds. I wanna break free from the past that's thin, but here you are to remove that pain. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. And now you're here, I won't let go. Don't worry, I'll be forever yours. Even on the day I die, promise me you'll be on my side. How lucky am I to have you, baby? Please stay with me, stay with me. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. With all your understanding, I will stay right here. Our hearts will be together forever. I don't wanna leave you, I just wanna love you through sorrow and pain. I know you'll do the same, no matter what happens over time. I'll be right by your side. I'll be right by your side. I'll be right by your side. Elmer John Bolaño and Partik Mark Armada. I'll be right by your side. It is now 16 minutes after 2 o'clock. Welcome diri sa kahapon lamang program sa Thursday edition. Kaupo ninyo si Tita Regine. Oy, may nagpaparamdam. Nadumduman naman yung mag-get right diri sa nga story. May liyag i-share sa atin this afternoon and we're very happy
si Miss G sa iyang 75th story para sa KLP. Dear Tita Regine. Good afternoon, tita. Hello man sa tanan nga tagpalamati isang KLP. Kumusta na kamuda? Wow, kadamo na sa mga stories nga very inspiring. Kag nagadugang naman mga letter senders. Hi kay Mia sang Bingawan, kay Lolo Dencio, kay Student Mom, Lola Amparing, Mr. Survivor, Aris 8, Aquarius, Aguilas ng Sri Lanka, Nanay Del. Kag sa tanan nga mga letter senders. By the way, Tita Regine, sending hugs and prayers to Deo sang Putotan, nami iya sorry ligad. Baw, madugay na naman walay a catch kapabatsyag ba? Actually, may inag-send na ako tutani ligad, tita, mga 2 weeks ago. Kaso, naguba ang desktop ko. So, wala na dayon. Ay, maando langs. Doon nalipat na ako gani. Kung ikapila ako na ining letter, 74th or 75th, pero sure ko, hindi pa ika 100. Hahaha. 2022 to 2030, matapos gining isa kagatos ta. Salig lang. Tita, I miss you. Haha. Ay, kabalo ka kung nga ang nagsulat naman ako liwat. Kay man, nagdamgo ako nga ginabasa mo kuno sulat ko sa kahanginan. Tapos siling ko, hala, wala man ko nakapadala sulat, nga ang may ginabasa kaya. Aha. So pagkaaga, nag-decide ako nga masulat pagkagabi. So dito nga nakasave sa computer ko nga isa, tita. So sa subong laptop gamit ko, try ko na lang recall mga ginsulat ko dito. Hambal ko gani sa self ko, grabe, amo na giniya kadugay, wala ako kasulat sa KLP, nga bisan sa damgo, ginabasa mo ang sulat ko. Ha ha ha. Oo, gindi. Cutie. Pero abi mo, tita, after sang dream ko nga ato, may gulpi nag-pop up sa mind ko about sa letter nga wala na send. Pero base, 3 minutes, tapos mo na ni basa, tita. So, ma-start na lang ako sa amusini. A letter never sent. Tita, imagine writing a letter to someone you love, telling them how much they mean to you, but never sending it. Gapati bala ka mo nga many people carry unspoken words in their hearts. Kaangay sang thank you, I'm sorry, I love you, etc. We often wait for the perfect time, but sometimes that time never comes. Amo na, nga samtang may kahigoyonan ka mo, ihambal or ipabatsyag sa mga hamahal nyo sa kabuhi. Himuan nyo na before it's too late. Pareho manabala sa mga nagpamati dira sang KLP, kag nakastart na sulat sang ilang mga kasaysayan, or ang iban siguro nakatapos na pero wala pa napalabot or na-send kay Tita Regine. Hehehe. Tiano pa nahulat nyo? Ipakigbahin nyo na ina. Malay nyo, ang stories nyo gali ang ginahulat sang iban para magka-courage man nga mag-share sang ila istorya. Or basi, ang letter nyo ang makabulig heal sa mga silent sufferers out there. Life is short, and silence can become a wall. Saying what we feel, even in simple words, can change relationships and heal hearts. Don't wait. Say it today. Say it now. Right now, and send na kung may ara ka muda, madugay na nga gusto i-share sa KLP para sa inyo nga pagpakigbahin, mais man ang mga balatyago nyo da. We are here to listen. Kag ara si Tita Regine para maghatag advice kag words of encouragement. Takop ko na ni tita, nagkalit lang ko sulat, kay basi, padamguhon mo naman ko balahaw. Char. Aha. I always remember you in my prayers. Salamat sa pagbasa, tita. Ikaw na bahala sa mga corrections. Basic it permisi iyay nyo.
Lutangs pa kag to you always and forever. Love you, tita. Good health lang da always. God bless. Best regards, Miss G. And so that's it. Ang gin-share sa aton for today ni Miss G. Kadumdum siya magsulat kay ginpadamgo ko kuno siya. Abi padamguhon ta ni Permi ang babae nga ini. Well, anyway, we know no how busy you are. Kag tapos daw ka ang schedule niya nga daan sa work niya panggabi. So amo na ginahambal niya nga lutang siya kag tuyo siya. Well, we understand. But you know what? I really agree sa imong ginhambal diri. If you have something to say it now. Don't wait for that perfect time. Kay basi wala man sa perfect time or basi hindi man mag-abot ang ina nga perfect time. We do not know, no? Life is too short indeed. Gaplano-plano ta nga hala, masyaran ko bala si Amuni, may iistorya ko to bala sa iya. But the next time around, ginlipat-lipatan mo, and then gulpi na lang, no? You learn, ay, wala na to gali. Ang ginaplano ko nga kaduan. So we miss a lot of chances. So say it now, like do things nga pwede nyo na nga mahimo. So hindi na procrastinate ina, no? Kung may luyag ka mga i-share, share. Kung may luyag ka mga ihambal, ihambal. Kung may luyag ka mga ipalabot, ipalabot. No, di ba, Miss G? Anyway, happy ko nga nakapabatsyag ka naman di sa amon. Sige sleep na da. Maraming salamat sa imo, Miss G, for this something that you shared with us. Sa ining hapon, alas 2:23 ang atong nga oras, magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Paano ba makalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sa pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for July 6 to 12, 2025. Si Mr. Totong Villaruz kagang iyang banda ang saliwat overwhelmed with excitement bangod silang natalana nga maghatag sa inyo sang another great musical show sa concert at the plaza coming your way sa July 12, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa July 13, Domingo,
Ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharist celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sang conflicting countries nga ang violence hindi ang sabat sa tanan nga sahi sang misunderstanding. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Patuloy kita, alas 2:27 ang aton nga oras, from the letter of Miss G to the letter of Lola G. Lola G of Iloilo Province. Good afternoon dira sa imo. Basahon tang imong sulat. Nagasugod sa pagsiling, Dear Tita Regine. Hello, hello mga kabombo kag mga ka-Star Nation. O, diba? Intro pa lang, ha? Happy listening and viewing sa million supporters ng KLP Tita. Kumusta man dyan? Sa mga superiors naton, sila Lola Amparing, Lolo Dencio, Lolo Abraham, kag sa mga sukis ng KLP Tita. Blessed afternoon, gid, sa inyo tanan. By the way, nagabuylog man kami sa inyo kasubo, bangod sa pagkadula. I mean, sa pagpauli na sa luyos ang atong tagtuga, sang isa ninyo kakaupod dira, Tita. Very young pa. Damo gani na nugunan, Tita. Malamig daw ang boses, kag malambing pamatian sa radyo. Kung palangga siya sa mga kaopdanan, kaabyanan, kag pamilya niya, sigurado, mas palangga siya sang Diyos, Tita. Kabay, happy na siya sa luyos ang atong Ginoo sa langit. Tita, praying for his soul. Na-remember ko pasadto sang mid-80s ang pagdulong sang isa man anay kakatapos ang Bombo Radio. Sa atubanggid sang school sa diin kami nag-eskwela, Tita. Natubuan at tuko sa library sa ibabaw. Tita, kitaon sa ako na pungkuan ang mga salakyan kag mga tawo nga nag-upod sa procession, Tita. Naglantaw gid ko. Kunwari gatuon kag research sa school library ay gali timo nawili takan kalantaw, Tita. Kay avid listeners man kami tanan sa balay. Halin kay tatay, kay nanay, mga katiyaan, kag kami, gagmay sadto sang ila kasikatan, Tita. Gagmay pa kami. Nakakadto man gani sila ang harana team nanda sadto sa amon. Daw siya, si Tong Espita, kag nung pirot to bala mo, 70s pa. Sang late 80s na, Tita, na-expire aton sikat nga anchorman ninyo. Ahay. Huwag itakon kakita sa personal sa iya, Tita. Pero sang paghaya sa Mandurriao Church, ay naghapit gid ko, Tita. Kay semestral break sadto. Ti, bisan gabakintol ko, sang akon mga dalalon pauli, nagkalit gid takon, maghapit. Bisan remain kag picture, at least makita ko man amon mga ginhangaan nga mga anchorman, Tita. Mga ginasubaybayan gid na sila sa mga tawo sa amon, Tita. The most trusted and #1 radio network in the country by. Kag sadya bala, Tita, dati no, may suspense, mahuhuli ang boses sang hahangaan mo. Daw gusto mo gid makita sa personal, no? Singit ko lang ni Tita Pero one time, sa hindi ko gin paabot, ang isa ka manami magkanta, kag manami tingog, kuon ko. One day, makita ko gitanara. Bow, after several years, Tita, so nag-obra ko dyan sa city, natabuan, nagkadto sa talatapan namon. Kuon gid kaimaw namon ay, Lola G, kilala mo ang tao ngaran? Amo na si Mr. Black. Hehe, not his real name. Na-expect ko, Tita, pogi, tall, dark, and handsome siya. Hehe. Kaya daw boses prinsipe. Ahay, dark lang, Tita. Okay lang bawi sa boses. Hehe.
With no offense sa iban, ha? Dala lang ato sa pagkabata, tita. Ulibaton. Ustoron dya, tita, budlay, makarma, fuera. Makayuhom-yuhom lang ta, Silingani, YT perfect sa kalibutan. May kanya-kanyang talent lang. So, thank you. Next naman, tita. Mabuhay. God bless. Lola G. Sang Iloilo Province. I agree with you, Lolo G. Noon sang una, hindi mo pa makita ang mga anchormen, ang mga disc jockeys. Wow! Sa tingog pa lang mesmerize ka na. You picture, you have your own picture nga ginabase mo sa ilang tingog, kung anong ilang mga hitsura. Masali mo, gupugwapugin, gupugwapagin. But anyway, now, nga may live stream na kita, makita na sa camera, hindi lang mabatian, but makita nati, just manage your expectation, kumbaga. Anyway, thank you so much. Yes, correct. Makayuhum-yuhum lang. Anyway, 2:32 ang atong nga oras. Magabili kita with another story para sa inyo this time from Inbi, sang Iloilo Province. Sa gihapon, this is KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano kaepektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang maranayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud Mangisda rin kita sa sulat ni Inbi sang Iloilo Province. Good afternoon gid sa imo dira, Ma'am Inbi. Nagasiling ang sulat, mahal kong Tita Regine. Kumusta naman kamo mga classmates ko sa KLP? Nagapati man bala kamo nga ang panulay? Unay? Huh? Nga dapat kita maghalong sa tanan nga tion sa kasakit kag kalipay. Tungod makibot, nerbyoson, kag makadalagan kita nga waay kuhaon sa gulpi nga pagkatabo sini. Sa liwat malipayon nga kahaponanon sa inyo tanan, makatapos ang Bombo Radio Philippines, laminigid sa imo Tita Regine, mga KLP letter senders, listeners, and lovers. Mga kauturan, antes ako magpadayon, tuguti anay ninyo ako sa pagsambit sang Diyos nun nga kaluoy, sang aton mahal nga makagagahom, sang gakaratabo subong sa aton palibot, kung paano kini nga mga hitabo mapahagan-hagan, o kung mahatagan kasulbaran. Hindi kita bungol kag bulag nga diya sa aton o kung didto sa iba nga lugar, may nagautas sang ila kinabuhi sa waay matagna nga panahon. Masapwan lang ang patay nga ginsalvage sa kakugnan in state of decomposition. May mga mag-urutod, nagpinatsanay tungod sa paranublion.
May mga kahinablusan o kun kaapuhan nga ginunay tulis ang mga katigulangan. May tatay ginhiluan sang anak agud kuhaon ang kwarta nga natipon. May kapunungan o kun humayan ginprenda sang asawa o kun anak nga lakwatsera. May kotse ginbaligya sang anak nga tahor na pierde sa bulangan. Doan ko kuno daya ka makangiridlis nga mga hitabo. Ano, waay ni sila makakilala sa Diyos? Makasubay sang kasuguan sang Diyos? Si Satanas na ang nagahum sa ila. Nalipay pagtanaw sa pagbuhat sang hindi matarong. Insa man, hindi ayhan sila atheists, mga tao nga waay nagatuo sa aton mahal nga Diyos? Or atheists, no? O kung nagatuo man gani, pero tapaw o salimpapaw, nga madali lang makuha ni taning. Madali lang madala sa ingat sang pilak. Gani kun mahimo, aton kinitanan pamalandungan. Mangita kita sa mabakod nga taming, defensa nga hindi kita madara ni Satanas sa hindi maayo nga mga buhat. Kung ma-recall pa naton ang pinakauna nga sugo sang Dios sa balaan nga kasulatan, nagasiling higugmaa ang Dios labaw sa nga tanan. Kag ang ikaduha, higugmaa ang imo isig katawo, suno sa pagigugma mo sa imo kaugalingon. Kung ginahigugma mo ang Dios, hindi mo pagsupakon ang iya sini nga kasuguan. Hindi mo pagpatsyon ang imo isig katawo. Hindi mo unayon pagkawat ang savings ni tatay mo. Hindi mo paglikman o butigan ang ginikanan mo. Paano naton daya tanan malikawan? From our daily bread, we thank God for graciously providing the wisdom and resources to make it a reality. To withstand life's storms, we need a strong foundation. If you have accepted Jesus Christ as your Lord and Savior, He is that foundation. We must listen to God's holy gospel, obedient to His holy will and commandments to build a solid spiritual lives, to refrain from a society that seeks to satisfy its own pleasures apart from a holy God. Ang aton nga pangamuyo, amo ini ang makasalbar sa aton, as we act in accordance with His holy will and reap the blessings of peace and security that only He, our good Lord, can provide forever. Without much ado, let us commit ourselves to the 10 commandments of God and follow each. Gikan sa balaan nga kasulatan, kinahanglan ang paghigugma, hindi salimpapaw. Dungti ang malaot, kag himua ang maayo. Maghigugmaan na isang mahirop, subong magulutod kay Kristo, kag magbinuligay, magmapisan, kag hindi magtinamad. Alagaran nato ng Ginoo sa bugos naton nga tagipusoon. Kabay pa ang aton paglaom, maglipay sa aton. Batason naton ang mga kabudlayan, kag magpangamuyo sa tanan nga tion. Magbulig sa mga kinahanglanon sa aton mga utod, kag batunon sa aton balay ang mga dumuluong. Pangayoon naton sa Dios ang iya bendisyon sa mga nagahingabot sa aton, kag hindi pagpakamalauton. Kung may maghimo sa inyo sang malaot, hindi siya pagbalusi sang malaot, kundi tinguhai ang paghimo sang maayo sa atubangan sa mga tao. Himua ang masarangan ninyo sa pagkabuhi isang mahidaiton upod sa tanan nga mga tao. Hindi magtimalos, kundi itugyan ini sa kaakig sang Diyos. Kay ang kasulatan nagasiling, ako ang magatimalos kag magabalos, nagasiling ang Ginoo. Sa baylo, subong sa ginasiling sang kasulatan, kung ang imo kaaway ginagutom, pakan-a siya. Kung ginauhaw, paimna siya. Kay sa paghimo mo sini, magakahuya siya sang iya kaugalingon. Hindi ka mo magpadaog sa malaot, kundi dag-a ang malaot, paagi sa paghimo sang maayo.
Our true battle isn't against flesh and blood, but against unseen principalities and powers of darkness. As we strive to live for Christ, how can we be prepared to fight well and be the winner? Kanami nga tupiko, ipaambit sa aton tanan nga nagapamati subong sa KLP. Abi ninyo, kung may mabakod kita nga defensa, sigurado hindi kita dali-dali madala ni Satanas sa malain nga mga buhat batok sa kasuguan sang Dios kag sang tao. Aton hugot nga adoptaron kag sundon ang 5 ka guidelines nga mapalikaw kita ukon maproteksyonan kita sa mga panulay kay Satanas para hindi kita malaglag kag hindi kita itugyan sa mga kalautan. Tita Regine, isa ka Domingo, si Sister Nena, ang ako nupod, nag-vigil sa prayer room, nag-istorya nga waay siya makaturog bilog nga gabi. Ginkurog siya sa kahadlok sang tawo nga nagahuramintado, nakaabot sa ila baryo. Tuya gidapit nagpatupong sa idalom sang ila kusina. Naga-attempt nga masaka kay manago kay ginalagas siya. Ang trangka sa puwerta daw maguba ron kaana nga bulya-bulya. Ay abaw, nagsinggit si Nena sang tabang pero malayo ang mga kasalingan nga waay siya mabatian. Hindi man siya makatawag kay waay pa cellphone kani adto. Nagpray hard gid siya kay Lord. Siling niya, Diyos ko. Buligi man kami sang anak ko. Proteksyon ni kami sa malain nga tao. Samtang siya nagasigi pangamuyo, ginkuha sang iya anak ang termos nga may ininit nga tubig. Ginbo-bo sa salog nga kawayan para magpalagyo ang huramintado. Nakabunggo pa siya sa harigi, kasala-sala para makadalagan. Tita Regine, tama gin man ka-importante ang mainit nga tubig. Kay aside nga magamit sa kagabihon kung magsakit ang imo busong, magamit man nga armas kakaaway. So ibalik ko anay kay Nena. Hambal na, why gid sanda sang iya anak makaturog hasta maaga, kay basi bumalik kag manghiris rugid ang huramintado. Ang ido nila nga nahigtan sa balkon, ginsaylo sa idalom sang kusina. Mayad gid nga nagresponde dayon ang Holy Spirit. Nena's prayer was heard kag gintudloan ang anak sa pagbubo sang ininit. Kag amo man nga gabi, ang bana ni Nena nga si Paulo nag-overtime ka trabaho, nakakita sang enkwentro. Pag off nila, ginkorsonodahan siya sang ila upod nga hubog. Nagmaoy, ginhangkat siya nga magpabalhas, magtuk apanay. Duro pa nga yaw-yaw nga makairinit, kay kuno talawan, hindi magbato. Iya pagid ginbuyayaw sang malain nga mga tinaga. Kalmado lang si Paulo, nagapungko, nagapangamuyo, kag bantayan sa may natumpok nga baras. Nagaredy. In kaso magsubol gid, iya sabyahan ang mga mata sang baras. Hinali lang ang mga upod nila nagsinggit, kay natumba sa sobra nga karugbo ng tawo, kag ila gintuwangan, ginpaturog sa balkon, hasta naagahan kahuragok. May panulay man gani nga unay ni Paulo sa trabaho. Sugod sadto, nagalikaw-likaw ron si Paulo kana. Pay, duwaay lang sang may natabo sa iya. Waay ron tana si Paulo nagakumpiyansa. Naglasay ron ang pagtamod ni Paulo kana. Salamat sa dakong akaluoy sang aton mahal nga Dios. Ginpunggan siya, ginproteksyonan, kag ginpakalma lang siya sang iya guardian angel. Pagkaaga, ginsugo ni Nena ang iya anak nga 13 anyos, mabakal sa tabagak sa tiyangge sa karsada para isugba, isudaan sa pamahawnanda. Way siya kahibalo, nga nagasunod ang ido niya. Ginlagas ang isa ka ido ang iya ido. Nagsaka siya sa kahoy, kag singgitan si Brown nga magpauli. Ginoo ko, papauli aron si Brown.
Nagwa ang tag-iya, kag iyagin sa biyahan sang tubig para magbulagay ang duha ka ido. Kag madasig nga nagdalagan si Brown pauli. Maayo lang, Tita Regine, nagiyahan gid ang bata nga hindi makagat sa nag-upas nga ido. Hence, prayer is a strong weapon to calm down the devil in everything. Let us always pray and pray unceasingly. Sometimes, God answers in ways you'd never expect. When your heart is full of anxiety, pray. When you feel alone and helpless, pangamugyo. When you don't know what to do, pray. When you feel there's no way out, pangamuyo. Matthew 7 verse 7 tells us, ask and it shall be given. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened to you. Entrust everything to God and see how God leads and guides you. Once you have experienced it, you will be able to look to God in all things. Prayers will open the door you need. Nagapamati ang Diyos, and He will lead you into a brighter future. According sa aton bago nga Papa, never give up on prayers. Trust that every whispered hope is heard by our Lord. Thank you so much, Tita Regine, for reading and reminding us to be safe from dangers. Long live KLP and our beloved listeners. May our compassionate and merciful Father, the source of everything, be with you and your family all forever. Always in B, sang Iloilo Province. Mom and B, thank you again for sharing something that would strengthen our faith. Mga butang, no, nga makapabakod gid sa amon, kag sa amon nga pagtuo. So, salamat gid. 48 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kang KLP pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman na maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Kita, another story from Ningni. Dear Tita Regine, maayong hapon sa tanan, sa imo Tita Regine, kasi tanan nga staff of this station, sa mga members. Sorry Tita, but I can't keep this only in my mind and heart. But sa pagkamatuod, nahinder gid. Baratsagon ko sa mga bata, umagad, kag mga apo, nga insaway ko gid sandagin tamyaw. Hindi bala nga palangga namon ikaw, mama, nanay, siling nila. Tihiw uman, sabat ko, insaway mo gid kami gitamyaw. Ang mga classmates mo lang sa kahanginan, imo gintamyaw, kami waay gid.
ti, arigid ako, Tita Regine, para nga pangayo ko nga i-allow mo ako nga tamyangon sila. Sorry, gid kayang ba ako sa ilang, hindi man greetings ang programa ni Tita, story. Pero at least, pamangkot mo kuno kung sino, ako nga tamyangon, pero tis ka day lola ang paring lang. Kung sa tanan ko mga friends on air, sorry ha, but please greet them. Kaday Mr. and Mrs. Rudy Cambal, Junjun, only child, Mr. and Mrs. Ronald Sanchez, Toto Omel, Nonoy Shan, Mr. and Mrs. Lowell Dayo, To Matmat, Neni Abby, Neni Misha, Mr. and Mrs. Fernando Tugayada, Mr. and Mrs. Renan Sanchez, and Neni Macy, Mr. and Mrs. Ray Ivan Sanchez, Mr. and Mrs. Harold Guinness. Sa akon hinablos, Jan, kag duwa ka bata, sorry tita ha, pero hindi ako mahimpos ka mga feedbacks ka mga bata. So until here only, once again, happy day sa tananamon yung mga classmates sa kahanginan. More power to this program and station, especially sa imo tita. Love and regards from Ningning. Sige. Para nga mag-way na sa may mga nag-kusamod dirati. Nag-greet na kamo ha. Anyway, sige, gamay lang gid siguro nga bahin sang sulat naman diri masugpon kita sang kahapon bala to ngin share diri sa aton ni Aguila sang Sri Lanka nga nag-mention siya about sang Puson Poya nga celebration or full moon nga celebration dito sa ila, ang iyang pag-prepare no sang decor sa school sang iyang mga kabataan. And then sa nakasakay siya sa bus, may isa katigulang may pilas kay nagailig ang dugo. So iya inigon buligan pinaagi sa pagbutang sang higot sa pilas sini. Padayon naton ang salat ni Aguila sa Sri Lanka. Tita Regine, habang tinatali ko, hinahawig ng lola ang sari ko. Iniiwas niya, baka malagyan ng dugo. Okay lang naman, malagyan ng dugo. Basta maayos ko ang pagkatali. Sa wakas, huminto ang pagdaloy ng dugo, tita. Ang oras na yon, punong-puno ng pasahero ang bus. Napansin ko, may isang mama, formado, nakasuot ng light purple, nakatitig sa aking mga galaw. May dalang bag na leather. Misteryoso ang mukha. Napatingin ang mga mata sa akin. Bigla kong binawi at nakatitig ako sa sitwasyon ng Ali. Magjo-duty pala siya sa hospital. Sana. Yon ang sabi ng kasama niya sa akin na nakaalalay sa Ali. Binayaran ko na rin ang bus payment nila tita kasi naawa na ako at alam ko wala na sa isip niya ang pagbayad. Babayaran sana ng kasama niya. Sabi ko tapos na po, binayaran ko na. Nakangiti ang konduktor sa akin. Magka-close rin kami tita ng konduktor ng bus. Halos lahat magjo-duty sa araw na yon. Binayaran ko na ang Ali, tita, dahil alam ko hindi niya maiisipan pang makabayad kasi umiiyak at namimilipit sa sakit at nakakaawa tingnan. Pangatlong balik ko, tita, nang pababa na kami sa bus, pinauna ko ang halos lahat na pasahero. Pero may isang mama, 2 saklay ang gamit. Sinundan ko agad sa kanyang likuran pababa dahil nakita ko na walang kasama. Binigyan ko ng space ang aking harap habang sinusundan siya. Nakasement ang kanyang isang paa. Biglang bumulusok pababa, tita. So bigla kong hinawakan ang kanyang 2 kilikili. Salamat, tita. Nailigtas ko siya sa oras na yon. Kung hindi ko nasalo at sinuhot agad ang 2 kong kamay sa kanyang kilikili, malamang baka mabali ulit ang paa niyang nakasemento. Habang binabalanse niya ang kanyang sarili, inalalayan ko hanggang sa naayos niya ang kanyang katawan at nabalance. Nang nasa loob na ako ng bus, siksikan, punong-puno ng pasahero. Ito ang problema pa sa aming bansa. Laging overloaded at madalas kong sinisita ang mga drivers. Sabi ko, kung gusto mo pa ng maraming pasahero, magpalagay ka ng 2nd floor sa atop ng bus mo
at doon mo ipasok mga pasahero. Pati hininga ng katabi, maaamoy ko na. Ang hindi pa makaya, kung umangat ang kilikili, ay do sa malipong ako tita. Hindi, ron ako makaginhawa. Ti, kung uuton ka, siguro pag undag ka bas ay ti bulwark gid. Gwa gid gagirinutok sobra pa sa sardinas. Ay maayo pa ang amoy sa sardinas tita, makasulod pa sa akong ginhawa. Nang nailigtas ko sa mga oras na yon ang mama tita, nagpapasalamat ang driver ng bus dahil nasalo ko agad. Nagtitinginan ang mga tao sa pangyayari. Nang nakalapat na ang kanyang mga paa at nabalance niya ang sarili niya, tinanong ko tita, okay ka lang ba uncle? Masayang sumagot ng oo, okay lang ako, salamat. Iniwan ko na siya tita. Nasa loob ng bus ang mama sumakay. Sabi ko, uncle, pumaba ka, baka dito ka pa madisgrasya. Kasi nasa pinto tita, nakatayo. Hindi na ako makababa kasi seksikan talaga. Bala ko sana ibigay ang pwesto ko sa loob para makasakay siya ng ligtas at maghintay na lang ako sa pagbabalik ng bus. Isang bus lang kasi ang kumukuha ng pasahero papunta ng hospital. Hawakan ko ang bag mo. Matibay ang bag niya tita. Sabi ko, malaglag ka, hindi kita bibitawan. Nailigtas kita kanina. Wala nang dahilan pa na iligtas kitang muli. Nilipat ko ang kanang kamay or walang dahilan pa iligtas kitang muli. So nilipat ko ang kanang kamay ko sa bakal na matibay na kung sakali hindi kami mahatak pababang dalawa. Hirap ang kaliwang kamay ko tita kasi hindi tuwid sa paghawak dahil seksikan. Nakatingin ang isang ali sa tabi ko. Hindi ko binitawan si uncle hanggang nakarating kami sa hospital. Pagbaba, binayaran ko na siya tita. Ayaw niya pa sana. Nakatingin sa driver habang inaabot ko ang bayad naming dalawa. Parang maiiyak ang kanyang mukha. Ang konduktor tita na kaibigan ko rin, ang saya ng mukha habang nakatingin sa akin. Ang tamis ng yuhom. At nagpaalam ako agad sa kanila at ang bilis ng lakad ko papunta sa klinik. Ewan ko ba tita, kapag nasa labas na ako ng bahay, may mga trahedya na nagaganap mismo sa aking harap. Minsan, mismo sa harap ko ang aksidente. Tulad ng papunta na ako sa temple, may isang lola na daanan ko, binato niya ang unggoy, ang bato tumama pabalik sa ulo dahilan ng pagkasugat ng malaki. Instead dumiretso sa temple, mas inuna ko siya na dalhin sa hospital. Hindi na mabibilang sa aking mga daliri ang mga taong nailigtas ko, natulungan sa panahon ng sakuna, na tila bang kahalimbawa ko, isang superwoman. Superwoman, titiri lang anay kita sa imo naman nga sulat. Sugpunanta naman ini next time. Sa inyo mga istorya dira mga kabombo, pwede gid nga mag-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kagilayon nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga matahong mga dramas kada hapon, Tuyang Ermitania after sang KLP, pagasundan sang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, see you again tomorrow. Madamo yung salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.